Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Alright, I got you. Yep. What the? Si ta conectando, si ta conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Si ta conectando. Si ta conectando. Hula, hisa, man na aire, move cubo. Sita, sita. Sita, sita. Sita, sita. Tur caminda. Si ta conectando. Sita, bo sponsor oficial di Carnaval 70. Nos di Wit Gele Kruis kier pa abo. Divertí sin tin mester di arepentí. Ban comportá nos drechi pa no daña e ambiente. No, no, no. Bebe awa keda hidratá. Usa sunblock pa bon wòrdu kima. E oido please no ignorá. Semper kòrda riba e muchanan. Ban djis. Divertí sin tin mester di arepentí. Si bo tin pensa di shh. Usa proteccion y cuida, yeah, yeah, yeah. Ay si nos por, ay si nos por, ay si nos por, ay si nos por diverti sin tin mester di arepenti. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié. manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa abo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Duna mi mas Pepsi den mi glas Den carnaval mi ke mi quesadilla pa mi subi caya fura Bo sa bon bon, dale gooi bon friu pa bo refresca Bo sa bon bon, Pepsi e ta lag'e penetra Bo habri e jug y tin Pepsi Tin taco pe cu su bestie Burrito tin pa tur hende Den carnaval nos ta isente Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Taco Bell, Pepsi cu Taco Bell Sabor ta candela de la Taco Bell tin e cu domina Y un poco compara Leef mas den carnaval Pepsi cu Taco Bell ta candela. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta mas cerca di bo! Oh, carnaval is calling. Oh, chill, chill. Oh, we up on the road. J'ouvert morning, jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating 70 years of carnival. Boy, the party calling. Oh, like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Boy, ping like a ping like a. Chill. Drink responsible. Trempan, trempan, Ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, no ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico su Carnaval Raffle. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos ofisina na Dakota i partisipá den nos kampaña. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Ma Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un felis Un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Un biaha mas nos tei pa informa bo di tur loke ta pasando aki na Aruba y mi kier a desea bo tur cos bon pa awe tambe. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho, Red Fish bo sa ke ta habri awor aki caba no. Red Fish ta habri cu un bon pisca, un bon pida jampou pa bo. Tambe nan ta bende bo E red snapper, nan ta bende bo tambe mulato, filet, bo por haya kalko krioyo prepará. Tur esei bo por haya na Red Fish ku ta warda riba bo ariba Sasaki, dos ocho sero, 66, 66. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Kuminda masha dushi mes sabroso. Aroneis den Lifen, djesun sinkuenta kaba, bo ta yo di kuminda ta bo dilanti nan ta sak'é pa bo sabori'é. Den bo box nan ta pone, bo ta bai kuné. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá i tambe su sandwichnan sabroso ta warda bo na Wendy's. E ta drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. Kowloon Restaurant ta restaurant chines esun mas popular na Aruba, anto ta keda den Emmastraat net den e bocht di Ranchostraat. Number di telefon, 582 49 50. Bo ta bisa nan prepara pa mi un nasi goreng special. Nan ta prepar'é pa bo, un nasi goreng special nan ta prepara pa bo na e Kowloon of tambe un roast chicken Chinese style of pork chop Chinese style. E fried rice masha sabroso mes ku nan ta prepara. E cutlet ta masha dushi mes tambe na Kowloon. Pasa bishita nan awo, bin come den nan dining room of piama pidi bo cuminda. The Grand Fish awo ki tin sopi. Tambe, ademas di sopi, nan tin tambe cumindanan cu bo por kies. Ke men bo tin un special cu diferente diferente cuminda. Pero bo ta un sopi prome y su tras nan ta prepara pa bo e. Kuminda ku bo kier. Dos ochenta djesinku djesinku The Grand Fish, Coral Plaza. Subway, eat fresh eat healthy. Salada, baked pot salada, wrap, salada, wrap, tambe sop. E sopnan ta wòrdu, e pannan di sop di Subway ta wòrdu hòrná den Subway mes. Bai bishitá nan, bai kome dushi, bo dilanti ta prepara tur ko, eat fresh eat healthy. Subway ta ei pa bo. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, nèt pa nòrt di e retondo di Ponton, einan e ta situá. Marina Pirata, ta kaminda ku bo por sinta kome trankil, bo piská sabroso. Marina Pirata. Sintá riba pir, seis or dja tardi, dal un five star soup, I djei bo ta pidi bo kuminda tambe, bo filèt di piská nèchi asina aki ku su kalkó riba dje den oyster sauce, e koi ta the bom. Aruba su loteria, jackpot di loto, ta grandi. Si, awe djaweps loto di dia ta pará awe na 53,000 florin. E Lotto 5 pa djasabra ta 375 mil. E Mini Mega Plus 630 mil florin pa mañan. Tambe mi kier a korda bo ku nan tin e Katochi i Lucky Tree i bo ta hung'é tambe ku e Multi X i bo ta multiplika bo premionan ora ku bo gana. Tambe Aruba, mi kier a korda bo ku ademas di esei bo por hunga bo Instacash, esaki ta un wega nobo di loto ku bo ta hung'é na bo rebendedor preferí anto e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Esei ta Instacash. Laga nos korda bo tambe riba Marichi Printing ku ta kla pa print kualke shirt pa bo pasobra nan tin tur size, tur kolor di shirt i e kantidat di shirt ku abo ke. Esei ta Marichi Printing. 586 8989 Nan tin shirtnan di karnaval, stilo di karnaval, pa bo bisti i disfrutá di karnaval naturalmente. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku e Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Shete ora i mei nan ta habri. Nan tin un tremendo kuminda. Nan tin pa bo tambe, ademas di un tremendo cuminda, nan tin un koffie, un desayuno zuiver mainta pa bo, y tambe fo'i ora nan habri, y awor merdia nan tin lunch, y durante dia bo por pasa bebe un koffie, come un pida bolo, pidi ali come den nan menu, y tambe bebe un te sabroso, te ingles cu nan tin, cu ta hopi sabroso mes y hopi gusta. Esey ta Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center. Ta na Sero Blanco, akinan ta kaminda bo por hasi ehersisio pa tene bo kurpa den kondishon. Pasa un rato train, hasi bo cardio. Sha Wheels and More, esei ta keda na Tanki Flip. Nan ta eksperto den tint glas di outo, tint glas di ofisina. Bende bo seat cover pa lanta e style di bo outo i kuida e asientonan di bo outo. Nos tin stuurwiel cover. Tambe na Sha Wheels and More e adulto mayor ta haya extra descuento. Nos ta daba un descuento special como adulto mayor, como pensionado. Y asina tin hopi cos mas. E e vloer e vloermat di e auto tambe bo ta haya. Bingo Aruba ta hunga awe. Awe esaki ta e ultimo biaha cu Bingo ta hunga pa djaweps pa e e temporada di carnaval. Pasobra despues e ta bay normal Djadumingo sinkor, pero awoki e ta hunga shetor y mirando cu ta Carnival Edition. Bingo Aruba tin hopi placa p'e pueblo awe trobe. Shetor e ta hunga. Busca di bo. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes ta e cerbes di Carnaval 70. Esey ta Cerbes Balashi. Saborie den temporada di Carnaval. Y pasa dushi. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Dushi mes e cu e ta. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Corda tambe ariba Purina, esaki ta e cuminda di cacho. E dog chow! Esun gusta pa e cachonan. Busca di bo den tur supermercado bo ta haya Purina y tambe pa e pushinan tambe pa nan biba cu hopi energia y vitamina, tanto e pushi como e cacho. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Esey ta Laboratorio Familiar. Haci bo testnan di sanger pa bo controla bo colesterol, bo sucu, Bo triglicerides. Hasi un test antigeno prostatico. Tur esei bo por hasi den laboratorio familiar. Lucha Towing ta tackle auto y yuda bo cu servicio di forklifter y tambe truck pa mudamento. 593 41 25. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino tambe ta ei pa bo. Esei ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Ku ta ei pa bo, ku e weganan di mesa i wega di jackpot pa bo gana plaka hungando den kasino di Wind Creek i kòrda turista den lokalnan ta bishit'é tur dia. The Molen, All The Molen tambe ta un lugá di hopi ambiente, bo sa. Dushi pa bo painan disfrutá te ku tres or di mardugá den siman, te ku sinkor, sinkor, seis or den wikènt. Pafó nan tin un trùk tambe pará kaminda ku abo por saboriá un tremendo sandwich i tambe bo basket. Esei ta na Olde Molen. Foodfit i Birkenstock. Ta kaminda bo por kumpra bo slof, bo sandalianan di Birkenstock. Klásikonan tambe t'ei pa bo lusi bo pianan den karnaval. Kòrda riba e Finn Comfort, ku ta un slof konfortabel tambe pa bo pia i sandalia. Hendenan ku ta sufri di diabetes etsetera, esaki ta e slofnan ku bo tin ku bisti, e sandalianan ku bo tin ku bisti di Finn Comfort. Tambe Aruba, Backstage Salon ta kla pa hasi bo manicure i pa bo pedicure. Bishita nan un ratu. Em, La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Esei ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Anto nan tin pa bo e pañanan ku bo tin mester pa e okashon ku abo ta bai selebrá, etsetera. Si bo ta bai prepará pa un fiesta òf algu, un matrimonio, nan tin e flus pa bo. Nan tin flus pa mucha. Camisa pa mucha, pa adulto tambe, dashimnan masha bunita mes, sapato Florsheim, tambe nan tin sapato pa damas, pasa bishita nan un rato na La Moderna, pasobra nan ta pakus di e pueblo y nan ta warda riba bo. Hende muher tambe bo ta haya pañanan plus sizes, pasa bishita nan un rato. La Moderna, pakus di e pueblo. Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Einan ta kaminda pa bo kumpra bo materialnan pa bo hasi bo trabounan di karpinteria. Bai bishita nan na Do It Center. Tambe si bo tin trabounan di elektrisidat pa hasi, e ora ei bo mester tubu, stopcontact, breaker, etc. Bin na un dje Do It Centernan i nos personal ta kla pa atende bo. Un bintisinko ta number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor. Tin biaha bo ta sinti bo mes isolá den bo kas, e ora ei ta bon pa bo yama un bintisinko, kòmbersá ku nan i nan lo bisa bo unda tin aktividat p'e grandinan tambe. Wington Home Center ta e lugá kaminda bo ta buska tur loke bo mester pa bo bar i bo restaurant i tambe pa bo kas su kushina. Tur tipi glas, kèlki, tambe bo ta haya tur tipi tayó pa sirbi tur tipo di kuminda. Tambe nos por arma un kushina pa bo na bo kas, ku kashinan masha bunita mes. Nos tin traha un bar pa bo di quartz stone, marmer òf granit. Nos tin muebles na kantidat, pero bunita, i nos tin un lay-away plan, kaminda bo ta paga poko poko i despues bo ta haya loke bo ta pagando. Esei ta na Wing Tun Home Center na Rudolf Arendstraat. Bin serka nos, nos ta warda riba bo einan. Em Cool Squad ta keda na San Nicolas y nan bo cumpra bo airco, airconan nobo, pieza pa airco. Tambe nos ta bende bo tur loke bo mester pa service airco, hasta gas nos ta bende. P'esei bo tin cu bishita Cool Squad. Si bo ta biba na Sabaneta, Po Chikito, Sabana Basora, Bruinewijk, Rooi Kochi, Cerro Alejandro, Zeewijk, Curacabai, tur caminda pa riba e brug. Ante ora e bishita Cool Squad pa bo busca bo airco. Nan tene pa bo y nan ta warda bo. Aunty Ann tin e pretzel cu bo ke gusta, cu bo ta gusta. E ta un co masha dushi pa come. Anto nan tin pa bo di cinnamon, nan tin di pepperoni, bo por haya tambe di jalapeño, keshi, di hot dog. Tur esei bo ta haya di Aunty Ann y e steaknan tambe bo ta haya. Esei ta na Alhambra ta situa y tin un lugar hopi dushi mes pasobra esnan cu conoce Aunty Ann ta bira adicto na Aunty Ann. Candle Oil ta e miho azeta, e bottle cora, e tapa preto. Bo ta buske den tur supermercado bo ta haya Candle Oil, azeta pa motor di auto, motor di boto, etc. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba cu e weganan di number di catochi di dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec ta yuda bo cu bo servicio residencial. Pasa busca haci uzo di e servicio di Ecotec cu ta pone hasta un bari si bo ke na bo kavel. Bon servicio, pueblo ta contento cu Ecotec su servicio, tanto comercial como residencial. Autocar ta ta cla pa bende bo un auto electrico. Bo ta buscando un auto di coriente? Pasa na Autocar. Test drive bo auto electrico. Akinan nan tin e mobilidad electrico na Aruba totalmente domina. Bo ta haya van pa carga. Van di pasahero masha bunita mes di bou 100% eléktriko. Dolce Express ta keda na Palm Beach, e ta keda pariba di local store, anto kinan abo mes por traha i krea bo tayo di pasta na bo estilo, nan ta prepar'é pa bo. Manera bo pidié, asina bo ta hañ'é. Dolce Express ta habrí di diesnor i algu te ku anochi diesnor. 566 35 85. Nos ta warda bo. I kampion ta bisa bo ku si bo yega awo, bo ta haña bo mochi di pargo, pasobra kuaresma ta kuminsá djaranson. 14 di febrüari ta e promé dia, ta djaranson di shinishi i ta dia di kuminsá kome e piská si bo ta selebrá kuaresma òf bo ta selebrá si e temporada di Pasku Grandi. P'esei bishitá Kampion, buska bo pargo na mochi, filet di mulato i tambe bo ta haya si bo ta deseá saboriá un un mochi di pikuda. Nos tine pa bo aya na Kampion Self Service. Em, nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero. Kòrda bo nan di siboyo pika temperá tambe ku e banana pa bo saboriá huntu ku e piská i mainta tin pastechi, kroket, hamburger, hamanem. Paskel, felis mèrdia. Ayer ta tin karnaval no pariba no, parada di lus. Nos tin un kobertura kinan no? Sí, ayer tabata leuk. Miles di hende. Por lo menos un di e gruponan a kobra 165 florin bo partisipá pa bo haña tan kopo bo bisti i bo ta haña open bar. Un seis sinku. Entonces si tin mil hende pa bo tin un bista kuantu plaka ta drei rònt di e e parada di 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 e promé parada di E e fakel. Fakel i despues e parada di lus a bira un di dos fakel pero na San Nicolas. E ta apart, bo no ta paga p'e den e ku bo ta bai den paradanan di San Nicolas i Playa Bueno jump up. E ta bai un jump up. Masha bunita. Tur hende a gana plaka. Tur grupo a gana plaka no, a strika plaka. Leuk, kontento pa tur. E lugar keda sushi tras aun. Aun kon nos ta hasi. Nan ta bisa ku Selimar mester hasi limpi, pero aparentemente Selimar. Einan ta kaminda e kota e rabo di porko ta krul. Mi sa bisa ku Selimar a manda plug mesora, varios plug. Pero Laga nos respet pa nan. Anteori bosnan ta gana plaka, pasobra den e 165 florin boso boso kita sinku euro pa Selimar pa hasi limpi ora boso bai laga tur e konan ku ta keda atras. E tabata un un di nan a usa un tipo di di material ku bo ta bisti ku aparentemente tabata masha bunita mi pero despues bo kusa soda e ta pega ariba bo kurpa anto e hendenan a kuminsá kita e koni i benta nan Riba kaya. riba kaya. Nan no a buska un barí pa nan bent'é aden. Nan a disidí bent'é riba kaya anto e tur hende a kuminsá reklamá paso i tur hende ta bisa ah Champagne a laga sushi atras. Bon, Champagne su partisipantenan a laga sushi atras. E no a keda e no a duna un impreshon bunita pa Champagne. No. Oké. Mi ta bisa ku nan por yuda, no, pasobra ta e partisipantenan ku nan a duna e konan ei aparentemente no tabata asina kómodo ku e konan na nan kurpa, pasobra nan ta bisa e ko ta pega. Anto e ora ei awe e kayanan di San Nicolas a lanta hopi sushi. Pero Selimar a bai, anto dor ku awa kai paskel, e trabou a bira hopi mas pisá pasobra e koni ta pega ariba kaminda. I pa bo bai lanta tur e koni un pa un, tur e, ta manera slingers, no? Sí. Anto e ta bira fastioso. I riba Facebook e hendenan di San Nicolas a A lanta bisa, rabia. bo, nos ta stima bo Linchi, nos ta admira bo, bo parada, bo tabata tin un bunita grupo. Pero bo a laga nos San Nicolas sushi. Sushi, claro. Esei ta I loke mester nan a bai ser limpi. Pero awo, tur hende yama Selimar. Anto unda Selimar ta saka plaka? Ken a paga pa pick up e trash ei? Ken? Niun hende. Ke men, bèrdat hopi biaha bo ke kritiká Selimar, bo ke dikon Selimar no ta kiko, dikon Selimar no ta esaya, pero esaki ta un bibo ehèmpel. Tur hende ke gana plaka den karnaval. Mi a bisa boso biaha pasá, karnaval ta negoshi. Tin hende ta gana hopi sèn, pero niun hende ke gasta. Ma e ose Limar, awe mainta mester a bai gratis, hasi ful e ruta limpi, anto awor bo ta haña smak, bo ta haña e gruponan, bo ta haña e bandanan, bo ta haña niun hende bin yuda, i bo ta haña niun bin duna sèn tampoko. Ke men na final. Gobierno mester take care di esaki. Anto hende ta rabia tambe. Dikon nan hasi limpi mesora? Pero ta koko nan spera si, Pascal. Niun hende no spera ku e hendenan ta kita e e slingersnan ku nan a dòrna na Bin kurpa kuné kuné, aki. anto bai bent'é ariba kaminda. Esei tambe. Pero ta un kos pa pensa den Bo futuro. bo kulpa direktamente e lidernan di e grupo. Ta nan partisipante ku kisas ta un tiki iresponsabel pasobra na nan kas lo nan kohe bent'é asina den kurá. Pero Ta un ta riba idea kaya. pa futuro, tur grupo bai ku bo barí òf zòrg pa tin limpiesa despues. Huntu ku smak. Pasobra e gruponan a forma smak. Pasobra Òf kòrda, usa- òf usa na otro- 2014 gruponan huntu a sera kabes lanta smak. Pa kibra sak. Pa kibra sak. Pasobra nan ta ke tin e poder den karnaval. Awor bo sa ñe tòg? Nos tin dies aña ku bo ta organis'é. Despues di dies aña ainda bo no tin reglá ku despues di un parada mester tin limpiesa. Bo ta wak nos amigunan di Renaissance kinan. Nan ta tira un pagara dia 31 di desèmber. Sinku minuto despues nan ta kana tras di pagara hasi limpi. Ei tras di un plug ku ta bin hasi e. Segun e pagara tira nan ta limpi'é. Nan ta hasié limpi. Esei ta un ehèmpel di organisashon. Bo ta organisá un pagara, hopi hende ta bin, miles di hende ta bin pa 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 sinti e e e vibrashon di e e pagara, e huma, e e tradishon pa kore ku fuku, whatever bo ta hasié, pero Renaissance ta perkurá pa tin e limpiesa su tras mesora. Bo pasa espe sinku dies minüt, bo no bo no lo bo no kere ku ta tin pagara mes, paso e kaya ta keda mas limpi di loke nan a hañ'é. Awo den karnaval boso ku pensa mes un sistema. Boso ke organisa karnaval, boso ke gosa, boso ke baila. Ora kaba un hende mester mester hasi limpi. I no i no bira wak patras pensa, aha i ken ta bai hasi limpi? No! Ken no? Smak huntu ku e gruponan. Bosnan a organis'é. Pasobra ora di paga bosnan ta yama Selimar, bisa Selimar, ey, karnaval a bai bon. Ata un ata un bintisinko mil florin kinan pa boso trabadornan, pa bosnan labor. No. Ke mishi. No, gobièrnu tin ku hasié. Gobièrnu? Unda gobièrnu ta haña plaka? Mi ta kere den futuro Linchi mester pensa un rato riba otro tipo di materialnan i tambe gruponan di karnaval mester pensa bon ki tipo di materialnan ta usa pa duna nan partisipantenan pasobra wak En berdad limpieza mester wòrdu hasi, pero mi ta kere nan a jump bai ariba sin wak patras kiko ta loke e partisipante a laga atras. Anto e ora e pueblo e mainta a kere ku nan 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 área ta bai lanta limpi òf e habitantenan di pariba a kere ku nan área ta bai lanta limpi. Pero esaki ta na final no. Ma e ora ku nan yega final tur hende a kita nan kos. Bente riba kaya. Bente riba kaya. Esei tambe ta iresponsabel di e partisipante. Ku awoki tur hende ta wak linchi, wak champagne, pero kon ku bai bin e e next time bo tene dos tres bari e nanan, anto bisa partisipante ba kaba kita bo kos, si bo ke bente afó bente aki den di bia. Ya e ora bo ta evitá paso awe riba Facebook tur hende ta kritiká e e sushedat ku keda atras i dor ku tur hende a mira ku ta champagne ta tin esei bistí, anto e ora e kritika ta bai dirèkt ariba Linchi ku su grupo. Pero ta kos pa pensa i ta kos pa wak kon por hasi. Pero laga nos gradisí nos amigunan di Serlimar ku a saka nan plug i a yama mas plug pa bin aserka pasobra nos a papia ku nan pariba, nos koleganan a pasa kon kumindá nan. Anto tin nan a bisa no tin mas plug ta biniendo. Esei sigur ta di apresiá i nos ta gradisí nan pa e reakshon rápido pero ya. Kosnan ku por wòrdu evitá. Manera esaki sushinan, ey sí, ta un tiki, esei ta, esei ta un otro grupo lo ta, no? Sí. Esei lo no partisipante. No. Mi ta kere partisipante bai ku saki sushi bente kante kaminda asina kinan. Bo ta komprendé ke men asina San Nicolas a lanta así awe. Awendia, awo niun hende ke asumí responsabilidat, pero asina San Nicolas a lanta. Anto laga nos spera ku otro mañan djasabra awo ku ta parada di grandi San Nicolas, Ku nos tin e reglá djawo kaba, ke men ku Selimar ta pasa patras. Pasobra e parada aki, obviamente, en tin mama, en tin tata. Pasobra un tin hende pa pasa su tras. Ora ku tin parada na playa na grandi, por ehèmpel, Selimar ta pasa su tras mesora. Hasi limpi, no un, dos bia. Pasobra tin bia hasta nan ta pasa e promé rònda hasi limpi, e hende ta keda riba, keda na nan kavel, sigui susha, anto kere ku nan ta bin lant'é pa bo. Ta un kos ku por ta gobièrnu tambe tin ku pensa den futuro. Ora bo duna hende permiso pa kavel, inkluí e e pikimentu di sushi despues. Hink'é den dje. Pasobra ora e hendenan kaba nan ta bai ku nan sushi kas. Nan ta lag'é einan ku e speransa ku. Selimar o cualkier sea ta pasa pikié. Pero esey tin un costo toch? Ora bo bay cumpra bo cuminda baña por nada? Ora bo bay cumpra bo cerbes, bo refresco, bo coy bebe baña por nada? No, pa paga p'e. Pero niun hende ta tene cuenta cu e locual cu e desperdicio, e locual cu bo usa mester bay end up na Parkietenbos of na Barcadera, na unda cu ta bay awendia. Kimente un copa pensa pa. E fin di siman ku ta bin kita e e kulminashon di karnaval. Bo ta bai tin karnaval grandi djasabra na San Nicolas, djadumingo na Oranjestad. Ban pensa riba kon ta resolvé i kon ta manehá desperdisio. Pasobra despues tur hende ta lanta bai nan kas, subi nan outo bai kas, kon ku para keda, Selimar ta keda ku e batata kayente atras. I despues djaluna tur hende ta rabia zundra Selimar. Anto esei no ta eerlijk si. Paso no a take care di Selimar adelantá i no a kòrda riba Selimar ora ku a parti e bolo di plaka. Paso na final niun hende no bai baila yera por nada. Anto un jump up e ta, ma no las lap. Bo mester a paga pa bo partisipá. Awèl e ora ei den tur e pagamento ei ta yega un momento ku sak smak tambe mester kòrda riba Selimar pa hasi limpi despues òf kualkier otro kompania. No mi ke men. Lo mi ta hopi contento si ta Silimar o si ta otro, boso dicidi, pero cu tin si hacimento limpi despues, paso locual cu San Nicolas a lanta awe nan ta basta disgusta. I esaki ta loke 5275, 5275 participante a laga atras. Djarason anochi, cu un tempo di awa menasando, e pueblo carnavalesco a subi bay San Nicolas pa asina apoya Chocolate City cu nan tremendo parada di luz. Un total di nuebe grupo, mas o menos 5275 participante, a yena e cayanan di San Nicolas cu nan fantasia y creatividad, cual parti di dje nan a laga atras tambe. Quality Brest tabatin honor di habri e parada di luz cu e aña aki celebra 23 aña desde cu e comision di Parada di Luz San Nicolas a organise pa prome biaha. E parada a sali na ora, pero hopi di e gruponan for di trempan Tabata keha ku e tabata bayendo hopi lihé, manera ta e kaso kada biaha, e partisipantenan di e promé grupo ku no a yega na ora pa ora di stel-up a haya nan ta kana den e parada pa nan por yega na nan grupo. Por a komprondé ku a kore e parada pasa ku tur grupo i despues a slow down e parada, dunando un i tur e oportunidat di disfrutá di e dushi músika di karnaval. E grupo ku a habri parada tabata TOB i ku nan ya ku nan tin e reina di karnaval pues a toka nan e honor di liderá e parada un biaha mas. Nan tabata tin un total di 1800 partisipante. E e bròd, basi bo reken sòmetje? O di un bista. Mi sa kuantu nan ta kobra si. Ken? E TOB. Linchi kobra 165, ke men si bo koi kuantu bo di 1800? Si ta 165 florin ta 200 No, pero nos a obita mesmo prijs. No, pero ban pone, no? Na rota diferente. Ban pone 150. Anto bo di 1800? Uh -huh. 1800 be 150 florin ta 270 mil florin. 270. Ke men aki ta Oye, sai tin comprar alcohol. Bingo bango. Pero mientras tanto, eh, tin 1800 participantes y Infusion tabata encarga cu e ambiente pa asina pone tur e participantenan goza sin fin. Grupo number dos tabata Grupo Champagne, bou di liderazgo di Linchi Merryweather ku nan tema Gems and Gems. Un total di 1500 partisipante. Tsunami tabata e a pone ambiente i nan tin e rei di soca di e aña aki ku ta Calloway ku su mashup. Na e tres lugá OPC Carnival Group ku un total di 75 partisipante i tabata liderá pa pa Lisbel Pop. Nan tema di anochi tabata Sailors I odio a pone un dushi ambiente. Siguientemente a haya Colors Carnival Group ku un total di 50 partisipante. Por a tuma nota ku na momento ku e parada sali ainda niun partisipante no a yega. Sigur algu di lamentá. Orario ta hopi importante pa ora di no stroba e parada di move. Pero laga nos wak mustra bo i tambe nos tambe tin mira. Un tiki riba e reportahe ku nos koleganan ku ta atendé ku e karnaval a kubri. Y asina aki nos para di luz a start di nos Carnaval 70 cu e dushi ambiente a traves di. Nos no tin audio, nos ta pendiente wak ki ora e auto yega, paso e. E pa nos a laga bo sinti kon e ambiente ta ta ayanan na San Nicolas ku e parada di lus ku tabata tin i ku nos kolega Ala Delorbe ta esun ku a hasi e kobertura aki pendiente pa kualke momento nos ripití e pida di e parada i e reportahe tambe ku a wòrdu hasí. Pues esei ta loke ta e parada di lus na San Nicolas ku hopi hende bai. Miles di hende partisipá i miles di hende bai pariba pa mira e parada aki tambe i disfrutá di e último último siman di karnaval ku ta kaba djadumingu awo. Nos ta alsjeblieft. El a bisa nos ke ta kla. Y asina aki nos para di luz a start di nos Carnaval 70 cu e dushi ambiente a traves di 24 hora dot com. Kom dan! Well right now, Blackie! It's carnival season, we don't need no reason. Komo ta pasando? Komo ta pasando? We taking it deeper! Sa ki ta e ambiente ku nos ta dunao den parada di lus na San Nicolas. Ay wak kon ta e ambiente aki banda. Dushi! Esaki ta e ambiente Aruba. Bon esei tabata TOP ku 1800 partisipante. Siguientemente nos ta hallando Grupo Champagne James and James. Esaki ta bin ku 1500 persona partisipando den e tremendo grupo di Grupo Champagne ku un ambiente di tsunami. Oye, esaki ta e ambiente, como ta pasando? Como ta pasando? Con ta ambiente? Con ta ambiente? Super bon! Bon y siguientemente nos ta hallando grupo OPC cu mas o menos 75 participante pa awenochi den ambiente di Cuba en Aruba. E ba mira un bon ambiente toch? Ba mira tur kos, ba skucha, ba mira etcetera. Awor mi tin un pregunta pa bo. Of mi pregunta no. Mi tin esaki pa bo. Despues na Aruba despues di un bon ambiente ku un bon trip e ta bin ku su detenshonnan tambe. Ke me Manera un bon fiesta Rubiano. Nunka e ta kaba sin problema. Nunka e ta kaba sin problema. Ke men despues ku tur hende a gosa, tur hende a bebe, tur hende a bringa, tur hende a kita kòstüm laga laga benta kant'i kaminda. Despues polis a haña nan ku no un, no dos, ni tres, sino diestres detenshon. No un, no dos i tres, pero diestres. Diestres detenshon. Pa shete ora i 58 di anochi polis huntu ku smak a duna inisio na e parada di lus San Nicolas. E anochi aki polis ta tin 193 personal ku konsistí di polis uniformá, rishèrshe i henter e unidatnan polisial huntu ku personal di sea riba karetera. Pa diesdos or i 33 di mardugá e kabes a yega Joe Laveis i pa dos or i 20 di mardugá e parada a yega na su final. A konta ku diestres detenshon, di kual tabata pa droga, bringamentu, no sigui òrdu di polis, pa poseshon di arma blanko, buracheria públiko i asta pa insultá outoridat. Na aña 2023, aña pasá, tabatin nuebe detenshon. Ke men nos ta bai dilanti, nos ta avansando. Di nuebe nos a bai pa diestres detenshon ayer anochi i e sea ku su lus blou paden asina aki. Nightclub, E ta un nightclub. Ate polis ki nan sa kuminsá, ate polis ki bira famoso asina aki. Ah si, riba ret sosial? E mucha muhé riba ret sosial, Jason Inés a saka un potrèt di dje masha bunita mes. E ta man'é e ta e ta e persona ta bai nan mes ta detené nan kurpa. Nan ta hasi kiko ta pa e polis e frou ei detené nan. En todo kaso, huntu den e bus di ambiente di Kuerpo Espesial Arubano a transportá tur e detenidonan pa Hogar di Polis San Nicolas i nan ta tin manera bo ta ripará un un sitio speshal pa nan ta warda riba nan pa ora nan yega i bo ta mira un hues un un fiskal auxiliar un subfiskal ku ta atendé ku bo i disidí si bo ta keda será si bo ta haña un but si bo ta bai go kas òf si nada un pasa tambe si tambe sa pasa tin biaha nan detené hende por nada òf bo tabata na e mal kaminda na e mal momento tur esei un subfiskal ta atendé ku bo ora ku bo yega warda di polis na San Nicolas. E bus e bus di sea ta manera e chiva paranda pero e ta manera un otro style e no ta bai bar hopping e ta bai police station hopping ke men e ta pasa laga bo na warda e ta buska bo anto den su lus blou di ambiente den nan den den e au den den e van Bo ta yega na baha bo na wari polis kaminda un subfiskal ta bai atendé ku bo. Anto manera semper tambe ultimamente nan a bisa mi ku masha hopi di ATM nan ta bounce. Nan ta decline kaminda e ora ei bo ta haya bo mas problema ainda. Esei te. Pero diestres detenshon ta loke tabata tin. Ayera nos a papia ampliamente riba un kaso, un situa, no, un kaso, un situashon ku tin ku sa ku tin hende ku no ta muchu di akuerdo pasobra tin di nan tin biaha nan ke mira bo kolgá na pal di horka pero Patrick a trese e a splika i nos a bisa tambe i Patrick a bis'é tambe e i ami tabata bisa ku nos a kuestioná e sistema di hustisia. I kere mi, awe nos a haya rason. Nos a haya rason. Nos a haya rason pasobra a mustra ku a manda karta entre otro. A manda karta tres siman pasá, Speed. Pa Hof. Pero tres siman pasá a bai personalmente na korte anto a entregá e empleado di SEA un karta pa hiba paden na administratie. No tene nada. Anteori dia 30 di januari pa dies ora i sinku di mainta m'a pone na kòrda pa bo mira ku tin un stèmpel. Tin un stèmpel di e orario i e fecha. Un stèmpel digital. Digital di korte, no? Ta bisa vestiging e e kiko mi no ta wak promé dos lèter kiko van justitie vestiging Aruba dertig januari binti bintikuatro dies or i sinku di mainta. Esei ta di dos biaha ku Otmar Oduber a bai su mes korte, pero e biaha aki el a el a hasi mas sabí. E duna e empleado di sea pafó, sino a bai paden na administratie pidi un stèmpel, pidi un prueba ku nan a risibí. Anto dia 30 di yanüari dies ora i sinku di mainta. Ku ora i todo. Ku ora i todo. Mi a kabi mira mi oloshi e ta marká ocho di febrüari awe i tin diesdos ora i 57. Ayera ora nos a publiká esaki i nos a kuestioná e ròl di señor Maurits de Kort, Rubiano, presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes. Mi ta mi ta menshoná e parti Rubiano i keda di Pos Chikitu pasobra nos tin honor p'esei, pero no pasobra ke ta Rubiano tin ku hasi nada pa Aruba. Pero pa pa nos pa nos kinan ta un honor ku un Rubiano ta presidente di Korte Komun. Anto nos lo verwagt di dje tambe ku ta take care di nos Rubianonan, klaro. Nos a kuestioná ku e ta haña karta e no ta ni tin desensia di kontestá. El a komuniká ku mi omeinte personalmente. El a bisa mi, Señor Paskel, bo a menshoná ayera ku mi a haña karta. Den e kaso di señor Rodiber. Di señor Otmar Rodiber, pero mi no haña ningun karta. Ora bon, presidente di korte no, e no haña karta. Un karta bai p'e. Anto kasi, e no ta si'e, pero kasi mi ta sinti ku e ta manera kuestioná mi mi integridat òf kuestioná mi notisia, mi kredibilidat, si si loke mi a bisa ta bèrdat. I klaro, bo ta kere mi ta menshoná nòmber di presidente di korte por nada. Sin ku mi tin mi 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 konan reglá. E ora mi a bisa, sí, señor de Kort, ata aki e karta, ata aki e stèmpel ku bo a risibié. Maurits de Kort, e ora korektamente el a kontestá mi mesora bèk. E di, Ah, masha danki, e karta no a yega serka mi ainda. Mi lo puntra na Aruba kon bin nan no a mand'é pa mi ainda. Danki pa bo intervenshon. Awor kiko por nos pensa? Awor esaki ta e bèrdat awor. Si ta pa malo òf pa bon. Bo ta komprendé? Esaki pa mi ta e esensia di nos krítika ayera. Asina bosnan ta sera hende, bosnan ta persiguí hende. I bosnan no ta I bosnan ta follow up. prosesá. Bosnan ta follow up. Paso awor nos a bin deskubrí ku na Aruba, korte di Aruba, willens en wetens ta wanta e kartanan ku mester bai Kòrsou pa president di korte. Ku tin e poder pa instruí. Awor, obviamente tin un wega na korte na Aruba i awor Maurits de Kort sa. Nos a bis'é ayera, en kera kere, awe nos a prueb'é. Nos a prueb'é, señor de Kort bai un karta. Anto señor de Kort, esaki ta di dos karta. Ora bo papia ku nan na Aruba awe, mañan ku Dios ke, Si nan ta trahando, pasobra esta weekend di karnaval, señor de Kort puntra nan e prome karta ku e trahadó di sea a haña di Otmar Oduber. Unda e karta ta? Ken e trahadó di sea a duna? Òf el a tir'é den prullenbak? E no a entreg'é na un superior den òf na e personal administrativo ku mester zòrg pa e karta yega na su adrès na e kaminda ku e tin ku yega. E ka, tende aki, bo manda un karta pa bintikuater ora, bo dirigí na Nelson Speed Andrade. Ta kiko ta deber di e trahadó? Bo tin ku zòrg pa Speed haña e karta riba su lèsenar. Bèrdat, ken ku ta lo tum'é na porta, pero e tin ku yegi nan. Awor bo ta manda un karta pa president di korte na korte di Aruba. Bo, you have one job to do. Bo tin ku zòrg pa e karta yega den baki, post adres òf den email òf kiko di Maurits de Kort. Pero bos nan a tene pa malu. Pasobra pa bon bo no tene. Pa malu bo si keda sin entrega e karta na e hòmber. Anto awor den media ta kuestioná e ròl di e president di korte i e ta sintié manera hepa ami sa di nada. E ta sali pa buska pasá. Awor korte na Aruba a komprobá ku nan ta traha inefisiente. A komprobá ku bosnan no ta kapas pa manehá ni un karta. Ni un karta! Dos siman ta pasa e hòmber por haña su karta. Anto esaki ta di dos ku tin prueba. E promé mi por prueba bo pasobra Otmar a bai un karta na trahadó di sea en pidi e stèmpel. Di ora ku e no haña kontesta riba esei despues di un siman dos su abogado bis'é pero hermano bo no por djis bai duna un karta na un watchman efo. Bo tin ku bai na administratie pidi un stempel. E ora el a bai dia 30 di januari. E prome karta ta den januari somewhere kaba. Paso e ta e ta yegando na un nivel di desesperashon ku niun hende ta skuch'é i niun hende no ta bis'é nada. I korte ta gewoon bis'é, no, nos no tin tempu pa bo. Si nos no ta te awor na mei, por ta nos ta bai haña un hues komisario, ante ora nos por kuminsá skucha tur bo testigonan. Ke men na Aruba no tin un hues komisario òf nan no ta kapas òf nan tin miedu? Si bo no tin miedu bo no mester bira hues. Si bo tin miedu bo mester a bai traha na un banko, bai traha kahera òf kahero na un banko. Niun hende no pidi bo bin bira hues. Pa bin bira hues pasobra bo tin ku prosesá i hasi e trabou met eer en geweten. Pero bo no por bin bira hues anto bo no ke touch niun kaso ku ta high profile. Ta ki tipo di hues bo ta awor? Ken a invitá bo bin bira hues? Ta bo mester a ke bira tòg? Awor bo tin ku asumí bo ròl. Meskos ku tin ròl hende ta bira polis, hende por bira fiskal, hende por bira abogado, hende por bira periodista. E ta bin ku su parti fastioso, e ta bin ku su partinan agradabel. Tur trabou tin su pros en cons. Pero bo no por bisa mi bo ta bai studia. Bai rayo opleiding. Bira hues. Anto ora bo bira hues, no, e kaso di politikonan esei mi no ke tuma pasobra mi tin miedu ku kritika, mi tin miedu ta na Aruba mi ta biba, ta awel paki bo a bira hues anto? Bai buska un trabou den banko, bai bira bode. Nos mester hendenan ku ta bisti karson anto mara nan faha. Nos mester hendenan washi washi. I ta p'esei nos tin tur konfiansa. Nos tin tur konfiansa den Maurits de Kort, un rubiano ku a bira hues, a bira presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes, ta hasi nos dòbel orguyoso. Den pasado nos a tin mayoria hues i presidente di korte ta bini for di Kòrsou. Nos a yega na un nivel ku awor rubiano ta presidente di korte, awor señor de Kort a hasi nos mas orguyoso. Mustra nos ku bo ta bo ta ruim op loke bo tin ku ruim op i prosesá. Kòrda bo, mi ta bisando bo ku Otmar Oduber ta inosente i e e ta e ta beste van de klas i nunka haña un straf no. Mi no ta ei pa defendé. Ami no ta hues, mi no a studia pa hues. Loke mi ta urgi ta pa boso trata e hòmber manera ku boso trata tur hende, eerlijk, fair, husto. Ta e palabra na papiamentu. Tra dun'é un trato husto. Husto ke men tambe igual na otronan. Pasobra si ta e no ta igual, e no ta husto. Pasobra niun hende, niun hende por konvensé nos ku un hòmber por ta sospechoso sinku aña largu sin ku su kaso por yega dilanti na un korte. En bo bai ruman, dos aña ta máksimo. Ke men ta yega un momento ku nos mester un hues pa sali bisa, Ey fiskal, skucha mi aki, bo tin algu riba e hòmber? No, awor bo tin busk'é? No, laga para, bo kaso muri kinan. Bo bo no tin kaso mas. Si den sinku aña bo no por keda kla kiko e hòmber hasi malu, den di seis aña bo no ta bai keda kla. Pasobra e no ta hustu. Esei ta tur e kos. I awor nos a prueba. i enfoke a haña rason i bintikuater ora atrobe a haña rason. E mesun bintikuater ora ku un fiskal makamba vakantieganger bisa a bai bisa hues ku nos ta un kriminele organisatsie. E mesun bintikuater ora ei a bin demostrá públikamente na henter pueblo di Aruba ku nos sistema di korte ta faya. Paso a entregá un karta pa un hues. Dia 30 di januari dies ora i bintikuater di mainta ku stèmpel di orario i awe ocho di februari ainda e hues no a haña e karta. Nan no a dun'é. Nan a ward'é. E sa mes di dje. Nan a bent'é afó, nan a ward'é per ongeluk òf pa malu. Anto e e meneer de kort por a kohe telefòn yama korte ki nan tambe bisa ey bon boso nan a kohe afó. Kiko a pasa? No, el a yama e hòmber aki, el a papia kuné. I el a kohe e prueba el a mand'é pa. I e i mi ta sinti ke ta sinti su mes fastioso. E ta di e ta biba hopi aña na Kòrsou ke e lo a sinti su mes fèrfelu. E ta duna e ta konfirmá i ta duna un imágen poko Pero mahos di esaki, señor de hustisia. Kort, ta nos eshu. Esaki ta loke ta nos krítika pa e sistema hudisial di nos isla. I di. Señor de Kort, tin un mas kas asina, no? Mane mane wou ki señor Sulvaran ku ta biba na Kòrsou, abogado. Abogado. Ta abogado di un kaso di oro kita na aeropuerto kinan, ku nan a bisa ku un avion a trese Aruba. Anto e avion ta kibra benta na airport di Kòrsou añas kaba ku no ta ni motor ni tin mas ni wiel. Anto señor de Kort a komand'é, anto e kaso ta pegá te ainda nan por presentá un prueba válido di parti Ministerio Públiko. Bon, den e kaso aki hues ta pushando nan pa bin e kaso dilanti, present'é. Pero te ainda nada. Ke men esaki ta situashonnan, esaki tin seis aña ta bai, awe, awe ta, awe ta nuebe? Ocho? Ocho. Awel dia nuebe segun mi e ta hasi seis aña ku nan a kohe e ora aki na aeropuerto i te awe no ta presentá e kaso i nan no por prueba ningun kaminda ku e oro aki ta un oro klandestino òf kontrabanda etsetera. Hopi plaka, nan ta keda nan ta keda kibra bo kibra bo, nan ke settle ku bo despues komo Ministerio Públiko, pero nan ta para duro ke tu bai ku no, nan mi ko bèk. Men esei ta e situashon fastioso ku tin awor aki i ku nos ta spera ku despues di esaki nos tende mas ku korte lo bira un tiki mas serio ku nan asuntunan pasobra kere mi ku ta hopi mahos pa nos hustisia na Aruba e ta hopi hopi mahos. E ta demostra ku no tin un igualdat. Of e koki ta wòrdu hasi intenshonalmente. E bo ta pone hende pensa tur kos. Bo ta pone hende pensa pero nos tin prueba pero Pasobra loke si nos ta mira ta ku tin un kokinan ku no ta kuadra. Nos a bisa ku aparentemente politik of Hulanda ke dirigí politik na Aruba. Esei a wòrdu menshoná. I kon e por hasié? Influensiando korte na Aruba. Esnan ku ta dirigí korte. Pasobra mi por bisa bo flat ku amo a mira kasonan, un kaso ku a sosodé kaminda ku si tabata Patrick, si tabata Juan Bimba, si tabata un Arubiano e koe a pasa, nan lo a ekstradit'é. Anto Hulanda pone preshon ku korte disidí dobla anto laga hende bai. Pollo Carvajal. Ke men, na dado momento e e e lenso di señora di señora hustisia mane Blenduk. E blenduk a kai. El a kai un rato. Anto e dia ei bo ta wak ku E nan bo ta wak ku Hulanda, ora ora Patrick a bisa ku i bo ta tende hende a bisa ku Hulanda ke dirigí politik na Aruba pa partidonan grandi kisas no lanta kabes bèk anto keda persiguí nan etsetera. Anto esaki ta e situashon ku bo ta haya bo den. Mane esaki ta un modus style di modus operandi. Mi ta pone preshon pa mi kaso bin dilanti pasobra bo ta bo ta kibra mi òf bo ta bo ta stroba mi sigui padilanti den mi bida politiko etsetera. Anto ki bo ta hasi? Bo ta kohe e papelnan pa pa presentá òf petishon di parti di e sospechoso òf akusado, kon ku bo ke yam'é, anto bo no ta, bo ta kohe papel bo ta skondié. Anto awor ki doño kurpa mes ku e karta bai p'e ta sali dilanti i bisa pero ami haya nada. Paso e e e bèrdat tambe ta ku anos ta bayendo kontra e sistema. No kontra e persona. No, no, kontra e sistema. I den pasado ki mishi un hende bai cuestiona corte, ki mishi prensa mester menciona nomber di president di corte pasobra no por no ta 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 hende halto. Awel no, akinan no, akinan nos tur ta igual, nos tur ta samen uit, samen thuis. I e regla ku ta konta pa Speed ta e mesun regla ku ta konta pa Patrick i ta e regla ku ta konta pa Otmar. Speed no ta mas ku Patrick, Patrick no ta mas ku Otmar. Nos tur ta mesun rubiano, nos tin mesun derecho. E, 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 bo derecho ta kaba unda dimi ta kuminsá. Pero awor ta mustra, i nos a prueb'é padilanti awor, nos a haña rason ku e sistema hudisial kinan tin un fayo. E tin un fayo. Awor, dor ku ta Otmar, Tur hende ta haya dushi p'e karma, e meresé. El a, el a, el a, el a manka hopi hende, ta mal polítiko, el a laga, el a laga avp, despues el a bai ku mep, el a kasa ku mep, el a bai ku por, el a bai ku Andin, el a bringa ku Marisol. Bo por bisa mi mil motibu. Pero mañana ta pasa ku. Pero mañana ta pasa ku. Loke pasa ku awe, si abo para man krusá, dale mic dan, bo para man krusá pasobra ta Otmar awe, Mañan ora e pasa ku bo, ki bo ta bisa? Pasobra abo tambe por haña bo mañan den problema ku hustisia, ku bo ta bai manda un karta pa korte pa bo pidi un kos, anto nan ta kohe bo karta pa malu, dèk'e. Nan ta mand'é pa e hues. Bo ta kere ta hustu? Bo ta kere ku e persona na korte ei ta íntegro? Kòrda bo, un korte ta un entidat di integridat. Respèt. Di respèt. Ku bo mester, bo mester di respèt p'e. I nos komo pueblo mester por konfia den nos sistema hudisial. Mi mester. Mi mester di akuerdo. No ta semper bo di akuerdo ku korte, pero mi mester por konfia nan si. Awor korte ofisialmente no ta un entidat konfiabel. Paso Otmar tin sinku aña ta grita, ta yora, ta supliká i niun hende ta wòri paso ta Otmar dushi p'e. Pero awor nos a mustra ku prueba ku e hòmber tin rason. E hòmber tin rason. Bo tin ku dun'é su rason ora e tin rason. Nos sistema ta dañá. I no ta korte so. E ta inkluí Ministerio Públiko tambe. E kone ki ta pasa. Anto e kone ki nos ta eksponé nan. Nos tin ku eksponé nan, klaro. Nan ta rabia ku nos, señor hues Rubiano. PG ta ta kere sera nos dos. Ta buska un excuse, un manera pa sera Peter ku Speed. Na final e no a hañ'é. I na final no tur departamento a bai di akuerdo ku Ministerio Públiko pa sera Peter ku Speed. Magina bo kon leu nos ta bayendo na Aruba. Papiadó di bèrdat no ta haña stul p'e sinta, pero aki na Aruba nan ke sera bo, pa nan silensiá bo, pasobra bo mester haña miedo. Awèl, djesei bo no ta bai haña mi den dje. Mi tata di Cachero, Santa Cruz, mi mama di Dakota. Nan dos ta ser un gang anytime. Ke men bo no ta bai haña mi den miedo. I nos no ta papia disparate tampoco, kos ku no ta bèrdat. Pero bo no por sera mi pa papia e bèrdat. I awor mi a demostrá bo ayera, no ta tur hende keda kontento ku mi speech ayera. No ta tur hende. Pasobra ke tu bai tin hende ku tin un rabia polítiko riba Otmar Oduber. Pero mi ta spera ku boso komprendé mi punto awey. M'a trese, m'a bisa ayera i mi ta ripití awe. Nos no ta defendé Otmar. Entre nos dos akinan nos tin motibu pa no defendé no. No ta pa defensa nos tin. Pero nos ta kritikando e proseso. I awe nos a haña konfirmashon di presidente di korte ku loke nos ta bisiendo padilanti e kritika ta bálido paso nos a menshoná ayera ku e presidente di korte haña un karta e no ta ni kontest'é e ta reach out na mi sa mi señor Pascal mi no haña un karta presidente di korte ata e karta aki señor hues mi a mand'é den su whatsapp ata e karta aki ami me tene kon a puntra mi e di wèl ami haña e karta aki nunka. Ku dagstempel i ku tijdstip poni riba dje e ora. El a keda sorprendí. Awor mi ta spera e siguiente bishita di Maurits de Kort na Aruba, e tin ku e atendé ku e griffier di korte akinan. I e tin ku bai kuestioná si griffi na Aruba ta íntegro. Paso ku loke nos ta mustrando aki no ta mustra. Of bo ta bisa mi no, despues despues un luna, dos luna nos ta manda e kartanan pa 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 e presidente di korte. Mi no sa. Ami ta kere, si mi bai bintikuater ora hiba un karta pa Speed Andrade, ku ta mesun ora of su mañan e mester riba su lèsenar, Speed, bai un karta pa bo aki ruman. Tal fulano ta un karta pa bo. Esei segun mi ta manera di traha. Pero no dia trinta di yanüari, awe ta ocho di febrüari, e a manda su karta. Boso no ni bis'é ku bo tin un karta p'e. Pero bo tin un zak ku wantá sinku aña. I awor ta demostrá ta p'esei e zak ta bai forever. Ta p'esei paso. Nan ta wòri. Ah, Otmar, lag'é warda. Dushi p'e. Lag'é. Ta ken ta bai hasa? Kon Maurits de Kort no haña sa ku e tin un karta p'e? No, lag'é. Kointa bon. Pero dor ku Otmar ta bin afoke kon aki i nos tambe a tende i nos a bin kuestioná, bo ta wak, bo ta saka e, bo ta habri un Pandora box, anto ken a keda malo bo? Korte. Korte a keda malo. Pasobra e bèrdat ta sali ku prueba. I esei ta e situashon fasioso ku bo ta duna e hustisia un kara mahos, ku no ta nada bunita pa hendenan ku bo mester konfia den dje. Por ehempel un korte di hustisia. Well, pero esei te ruman. Tene ki Pascal. E bo tin algo mas recibe punto aki? No, mi ta kla ku e punto aki. Awor aki as we speak e grupo di Champagne ta kaminda pa riba. No pa hasi limpi, pasobra ya Selimar a hasi limpi kaba. Pero nan ta bai personalmente pa gradisi i rekonosé ku algu e plugnan ku a hasi e limpiesa. Esnan ka hasi e limpiesa riba e ruta. No solamente e sushi of e konan ku a keda atras ku a resultá di ta di champagne, pero tur otro konan tambe ku a keda atras di otro gruponan i otro hendenan ku a bai mira karnaval i a partisipá den e parada. Ke men esnan ku a bai awe hasi limpi, ku ta diferente plug, no ta un solo plug, pero ta vários plug, nan a yama mas plug bin aserka pasobra e situashon tabata un tiki dimas ku sushedat. Sociedad cu no ta solamente e cos e coi bling bling ey di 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 fraña fraña di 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 champagne cu a cu a pone cu ta tabata unico berdad den e grupo den e parada Pascal pero ta dor cu bo ta unico exclusivo cu boso estilo el a reda bosnan tambe cu nan sa cu di boso e cu nan ta pero mi ta kere boso mi a nota cu e criticanan cu ta tin riba rednan social Anto, i boso sa tambe nan a tene champagne a tene tambe ku nan a Selimar saka plug etcetera i esei a nifiká tambe ku nan ta rekonosé e trabou ei i ora nan ta bai pa e plug ku hasi limpi tantu loke tabata material di champagne ku partisipantenan a laga bentá no linchi. Anto. I otro sushedatnan a keda atras, asta sakonan di sushi di sierto gruponan ku a keda atras tambe. I e grupo plugnan alante, tabata e ora ei awoki Champagne a saka kara i ta kaminda pariba. Yegando Selimar pa hasi un duna un rekonosimentu. Den ki forma nos ta bai tende djis aki rato kon esaki lo bai ta. Pero mi ta contento. Pero un bon gesto. Es un gesto. Es un bon gesto, claro. Bon mes. Nos tin cu aplaudi eh, lo cual cu Linchi y Grupo Champagne ta haciendo kinan. Nos a critica nan prome si, no? Den futuro, esaki mester bin riba bo lista di kehaceres. Zorg pa tin limpieza. Sea e grupo met hacié of otronan of e smaak di cu hacié, mi amigo Darren. Un hende mester regl'é. En tempo otro bia. Ah bon, et, et, bon. El a bisa esaki su ultimo. Ba esun ku bin bira president anto, meskos bo ta pone beveiliging, zorg pa tin Rode Kruis of of un team di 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 kuido mediko, komo ke yam'é, emergency groep etcetera. Zorg pa tin limpiesa. Dun'é un prioridat tambe. Dun'é un prioridat i zorg pa pone budget p'e tambe. Pasobra Selimar no por traha gratis. Selimar tin ku paga su trahadónan. Esaki ta e konan ku a hinka Selimar unda e ta awe. Gobièrnunan ta kita tur trahadó for dje. No, awor Selimar tin ku hasi tal kos tambe. Selimar tin ku hasi tal kos. Tur kos. Pero nan ta pone plaka pa Selimar. Anteori bo ta blu dood, no? Dikon boso no ta yama un Ecotec òf un otro kompania bisa e bai Selimar? Nan ta kobra bo tòg? Selimar no, no, gratis bai. Ken ta paga? No, gobièrnu ta paga, gobièrnu ta paga. No! Nos mester kuminsá run e pais ki manera un negoshi. Selimar ta un negoshi. Boso mester pone presupuesto p'e, p'e haña su entrada, p'e por paga su trahadó, pa nan bin ku smak hasi limpi ora boso nan keda kla ku boso karnaval. Pero awoki e grupo Champagne bayendo pariba pa bai Selimar pa atendé ku nan i pa yama nan danki, rekonosé nan esfuerso ku a tuma lugá eri pasobra no tin hende ayera nochi. Ta awe mainta nan a yama plug, yama ken ku ko pa bai hasi lugá limpi pasobra e pueblo a lanta rabiá na San Nicolas. Pueblo ta kontento ku ta tene aktividat na San Nicolas. Nan a bisa tambe ku nan ta nan ta nos ta apresiá tur e trabounan ku Champagne ta hasi etcetera. Pero bo lanta mainta saki sushi dilanti mi porta di kas. No, saki sushi mi no ta kere di champagne. Ma ko manera Konan ku a keda atras si. E lugar aki ta manera un un war zone chikito sin ku mester. Pakiko? Nos ta sa fe un aña pasá kaba ku tin parada di lus na San Nicolas. Un hende mester a regla pa tin hasimenti limpi. No a regl'é. Anto e nos tin ku zòrg pa den futuro ya ku awoki nos ta riba e fin di siman, spera djasaba a regla pa despues parada San Nicolas, Selimar òf kualkier. Grupo ta bai si limpi y djadomingo ta sui parada grandi playa, Selimar of cualkier grupo ta bai si limpi. Ta spera. Y y y den e mes Rosé Aruba ya cu bosnan ta volg nos den gran forma aki mi kier a pidi bosnan un fabor. E fabor ta lo siguiente. Carnaval grandi, parada di carnaval grandi, awor si mi tene kinan tambe di biaha mi mande mesora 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 kinan pasobra ta bon pa mi mande. Ok, eh, dame wak kinan. Wak, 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 si mi ke mand'é di biaha. Eh, mi amigo, check esaki pa mi. Check esaki pa mi. Mi ta mand'é pa bo ora aki. Wak pa mi. Em, nos hendenan di Luna Foundation, ok? Den kolaborashon ku Smaak i tambe Tropical Bottling Company lo bai kolektá bòternan bashí di Balashi, Chill i Magic Mango durante paradanan di San Nicolas i Oranjestad. Ta ripití, Luna Foundation, ku ta un grupo ku ta yuda reskatá kachónan, lo bai tin un, nan lo bai kana tras di e parada. Si bo ke hasi donashon na momento ku e parada kai pasa di bo bòternan di Balashi, Chill i Magic Mango, ok, bòt serbesnan, nan lo ta patras di e parada, patras di Les Lab. Nan lo ta patras di Les Lab i abo por duna nan boso bòternan bashí di serbes. I esei Luna Foundation ta konsider'é un donation, ablief? Sí, bo ta haya 6.40 bo ta haya pa kada kaha. Anto e ora ei e 6.40 ei Ta yuda. ta yuda nan pa kumpra kumida pa e kachónan ku ta wòrdu despresiá i mal kuidá. Esei e ta. En bes ku bo kohe bo bòt e serbesnan benta nan afó, pone nan huntu, Luna Foundation ta pasa despues parada. Despues trae les lab nan da. Despues les lab bo ta duna nan bo bòt e bashinan. No ta kosta bo nada, diesinko sèn pa un bòt, dies sèn, pero ku tur e bòter ni E ta bira hopi. 6.40 pa ka, bo Tiki, 10 tiki, ka, tiki, e ta bira hopi. 10 ka ta 64 florin. Anto sa kuminda. E ta sa kuminda pa nan. Ainda no ta yega un sa kuminda, pero. Pero asina si tur yuda i ta kòrda bon, no ta siendo e serbes ofisial di karnaval ta hopi serbes ta bai tin, ke men ta hopi bòter ku abo ba paga pa e bòter kaba i abo probablemente bo no ta bai balasha pa e bòter bèk, ke men en bes bo tir'é laga laga nan kibra e bòter etcetera entreg'é pa un goeie doel, un bon kousa pasobra ta hopi kachó. Nos hendenan a nos hendenan ta neglisha anto Luna Foundation ta rescata nan hopi y tin bia nos ta expone algun di nan cachonan maltrata desnutri etc nan ta bay hiba nan na nan centro duna nan di come hopi bia nan tin cu paga pa nan bay dokter veterinario yuda nan rescata nan y despues otro hende ta tuma e cacho over y ta duna nan un hogar nobo pero nan mester ayudo nan mester paso. La fe mueve montaña, pero hay que pagarlo. Y nan no ta haya cuminda por nada. Nan digo, cumpra cuminda cacho. Dus cu bo sosten despues di parada di carnaval, Luna Foundation lo por haci un of hopi mas cacho feliz. Nos ta conta cu bo. Shona Wit-Gele Kruis tambe tin su mensahe bunita pa e comunidad di Aruba den e temporada di carnaval. Semper pone atencion ariba tur loke ta e mensahenan bunita aki y positivo pa bo mesun salud di Wit Wit Gele Kruis. Tambe DJ Adoni ta caminda pa Aruba. Dia tres di mart e lo bay reventa The Venue y busca bo ticket for di awor y caba na Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Esaki ta e early birds nan cu ta saliendo. Wak bo busca di bo. Tambe mi kier acorda bo cu ta huur tent, ora bon, carnaval ta pasando, tentnan a bay mane pan cayente, pero tin mas actividad ta bin. Aruba Doet ta bin, ta bin celebracion diesochi maart, caminda clubnan tambe mester di nan tentnan. Un conseho ta, reserva for djawo caba. Reserva for djawo pa bo tent, pa asina abo Tambe tin bo tent p'e temporada aki di selebrashon di Dia Nashonal. Smart System Security su number di telefon ta sinku ocho ocho, kuater dos sinku nuebe. Aki ta kaminda ku bo por switch awor aki pa nos kompania, di bo un otro kompania pa nos kompania i seis luna gratis pa bo test nos. I si bo ke instalá alarma nobo na bo kas, bo negoshi, Nos ta instalá tur kos pa bo na bo kas, full bo alarma na bo kas i kla bo ta, bo no ta paga pa instalashon, pero bo ta paga si pa luna. Ok? Nos no ta kobra bo pa instalashon. Esei ta Smart System Security. Fire and Flames ta un restaurant nobo ku a habri, hopi gustá, hopi ta komentá di dje i e ta keda na Kaya Armonia. Bai abou pa bou di Taco Bell, Sasaki, einan e ta situá i nan ta warda riba bo. Oxi Plus, Na Hulanda tambe awor tin Oxi Plus. Anto abo ku ta biba na Hulanda por haya Oxi Plus. P'esei bai bishitá nan, bai bishitá nan na e na mi wak nan, mi wak nan mesora aki pasobra e suse. Bai bai kontakta mesora, kontak nan, kontak nan pa nan pa nan Kontakta mesora pa nan entrega bo e Oxyplus unda ku bo ta na Hulanda. Voor degenen die in Nederland wonen, als je problemen hebt met je bloedsuikerspiegel, hoge triglyceriden, de, of als je slechte cholesterol hoog is of je goede cholesterol laag is, bestel Oxyplus op oxyplus.nl en ervaar het verschil met 4 capsules per dag. Oké? Esei ta e ta bon pa pa bo kontrolá bo suku tambe. Probechá busk'é. Faya bo haya ta dia dos di mart. Ambiente, huma, burn, kimamento di taira ku reventá taira etsetera. Demolition derby. Yen hende preparando pa e temporada aki. Dos di mart e ta bai ta na Palo Marga. Faya bo haya number 12 ta kla pa aña aki. Kooiman ta korda bo tambe ku nan tin pa bo e plywood, e klabia verf pa bo drecha bo trailer. I si bo ta buskando tambe parasol, stul, mesa, barbecue grill i storage boxes pa hiba bo snacks, nos tin tur pa bo aya na Kooiman. I bo shop 75 euro mas na Kooiman, bo ta un bonito t-shirt di karnaval tambe, kompletamente gratis, mientras ku tin den stock. Probechá! I tambe Surinam Airways ta kla pa hiba bo Miami! Miami! Bo bai Miami ku Surinam Airways, bon kuminda a bordo i wifi. Aruba Miami, Curaçao Miami, nan ta bula pa bo. Reservá awo! Bo ta bai ku 25 kilo tambe a bordo. Tambe Surinam Airways ta bula Aruba Paramaribo, Paramaribo Amsterdam. Esei tambe. I tambe Surinam Airways ta bula pa Georgetown. Hasi uso di nan servisio. Boek awo. www.flyslm.com òf na bo agensia di biahe preferí. Fun Miles awo ki tin mas miembro a bordo ku bo por swipe bo karchi i Haya punto ku ta nifiká plaka i kual bo por paga kuné na kualke un dje negoshinan ku ta miembro di Fun Miles. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto indeseá. 588 4000 ta e number di telefon. Nan tin un kiosko na Dakota ku bo bende bo tambe tur loke bo mester pa abo mes hasi uso di e trabounan di flit na bo koi kaba ku tur insekto ku ta molester pa bo na bo kas. Nan mester splika bo kon bo tin ku us'é i kiko bo tin ku usa. Primito. Gloria ta keda ariba Sasaki nanan poko pariba di hospital. Nan ta habrí ku e The Movies pa bo wak un bon pelíkula, pa bo kome un bon kuminda na Olive Garden òf PF Chang. Mainta trempan bo Starbucks ta warda bo pa bo desayuná, bebe un kòfi òf un te i sinta trankil na un dje mesanan, traha ku bo laptop i òf bai topa ku hende na Gloria. Ban topa na Gloria, ban kome na Gloria, Let Us Eat ta warda bo, Pizza Pizza ta warda bo, Ice Cream ta warda bo. Stay and Play, ku ta un play garden pa e muchanan, tambe ta warda bo. I The Movies, logicamente, pa bo wak tambe bo pelicula. Pasa bishita nos, nos ta warda riba bo. I Kampion tambe ta habri ainda. Pasa bishita un rato mesora na Kampion, buska bo piská, pasobra bo mes sa piská t'ei. Nos ta bai ku un break. Ora ku nos bolbe nos tin mas informashon. No move, pasobra tin kehonan públiko ku tambe ta sigui sali dilanti. Faya bo aña 12, dia 2 di maart na Palo Marga. Ku karedanan di dreft kalientísimo. E bataya di drift tandem na Mamor. Kompetensia al estilo Ay ki emocion! I pa promé bia drag motre. Sè den lodo. Duna gas pa mi wak bo awor. E wak ta. Kiko! Kes tu eres? Ai, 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 ai! Anto djaweps dia 29 di februari e úniko dia di inskripshon, e úniko! Kombiná ku su Car and Bike Show manera semper na Balashi Beer Garden. Djasabra porta ta abri dje sunor pa unor tur kos ranka sa. Entrada únikamente 25 florin adulto i mucha te ku 12 aña sinku florin. Mas di 8000 florin di premio na plaka cash. Sessie, sessie! Manera semper direktamente for di Kòrsou e ruman di Jason G. MC Monty! Ta ken sta bisa si? Destroyer Racing bo sa ta ken to? Baba bo tei riba e lugar ruman na ma moshi un bia mas fa. Don't let the bacon slip. Oh, carnival is calling. Oh, chill, chill. Oh, we up on the road. J'ouvert morning, jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up a whole chill there. Made in a rubber for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating 70 years of carnival. Oh, the party calling. Oh, we like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Oh, ping like a ping like a. Aye. Chill. Drink responsible. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open 7 days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. En voor de nieuwsgierigheid een keertje, want ik had toen heel veel last van mijn schouder. En heb ik geprobeerd. En het heb, die is gewerkt. Dus tot die dag van vandaag voel ik niks meer. Dus je kan alles doen met je schouder? Alles, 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 alles. alles. Dus Oxyplus is echt goed? Ja, ja, zo te zien wel hoor. Dus bij mij heb het 100% gewerkt. Dus ik heb helemaal geen last meer. Dus. Je kan alle bewegingen maken? Alle bewegingen. En toen heb ik veel last van mijn arm. Echt veel last. Okay. OxyPlus na tur botica rond Aruba. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Nos di Wit Gele Kruis kier pa abo. Divertí sin tin mester di arepentí. Ban comportá nos drechi pa no daña e ambiente. No, no, no. Bebe awa keda hidratá. Usa sunblock pa bon wòrdu kima. E oido please no ignorá. Semper kòrda riba e muchanan. Ban djis. Divertí sin tin mester di arepentí. Si bo tin pensa di shh. Usa protekshon i kuida, ye ye ye. Ai si nos por, ai si nos por, ai si nos por, ai si nos por. Divertí sin tin mester di arepentí. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Ora bo risibí bo karchi di Fòndomino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera dòbel Fun Miles, bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fòndomino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenomeno! Scratch, spin, match and win! Nos ta kontinuá ku mas informe. Nos ta pendiente pasobra nos crew a yega pariba kaba pa e e e aki rato bo ta sa presis unda nan ta pa asina informá bo i trese informashon dilanti relashoná ku e limpiesa i e donashon di champagne. Nos tin un crew ku na momento ku nos a tende ku champagne ta bayendo pariba pa hasi un gesto na e plugnan aki, nos mesora a disidí di saka un plug di nos tambe, un plug. Manda pariba. I aki rato nos ta bira drenta. Epa, ta ei kaba, e ta ei kaba, e ta ei kaba. Laga nos wak, pasobra ta den ka, ta anda, e ta anda den ruta di karnaval ta, ruman. Ta den ruta. Ruman, bo ke drumi pariba, no? Bo sa. Pero laga nos wak si nos a haya prome señalnan di nos kolega Theodor de Jong, ku ta para den e ruta di karnaval na salida di e gate, pariba di Unicon, einan ta kaminda salida di gate di di refineria, i esei ta e Lagoweg, Lagoweg ku e Captain Roger, segun mi. Kaya Captain Rogers ku mi ta hunto ku e Lagoweg i nan ta kaminda ku e ta awor aki i ta bai trese informashonnan pa e pueblo di Aruba relashoná ku e presensia di Champagne. Nan sa bai ariba i en bèrdat nan a topa ku nan i awor aki nos ta pendiente i ya nos tin e promé señal. Pero laga nos sigui ku otro promé ku nos Un otro situashon ku a presentá ayera tardi kaba ta ku un dado momento e tempo riba nos isla a cambia. E tempo a cambia y aunke cu na Corsou cu ta binti minuut prome of despues di nos, eynan e servicio meteorologico si a activa, a pone codigo geel pa nan pueblo, bisa nan tende ta bay tin por spera awacero, por spera mal tempo, tin un cold front, aparentemente un un frente friu ta yegando of ta pasa cerca di nos islanan. Ayer anochi mi a papia ku un persona versá ariba e tópiko aki, anto el a bisa mi ku e no ta, pasobra normalmente e e temperatura na Aruba ta 30.6 grado. Ayer e tabata 28 i ayer ano awe mardugá, awe mañan e ta bai bate 25 òf 26 na e momento ku e ta mas friu. Mardugá mi riba lamá e bientu un poko friu si. Si, ta fresco. Bani bani kuater i pico kaba ma ta riba lamá akinan pero. Si bo tira un bista riba riba datonan klimatológiko di Aruba pa e periodo di aña diesnuebe 91 pa aña binti binti por tuma nota ku e temperatura averahe na luna di febrüari ta 27.1 grado Celsius i averahe pa e temperatura mínimo pa febrüari ta 24.8 grado i averahe máksimo pa febrüari ta 30.6 grado Celsius. Por tuma nota ku shete di febrüari, ayera, tabata basta nubla i e biento tabatin e tin un komponente di ku ta bin for di west i asta yobidanan tabata bin for di west. E máksimo pa shete di febrüari tabata mas o ménos 28 grado Celsius i e mínimo a yega te ku 24 grado Celsius. Lamentablemente no por hasi komparashon ku aña 2023, ya ku desde aña 2021 nos a komprendé ku Servisio Meteorológiko di Aruba no ta disponé òf no ta pone datonan klimatológiko mas pa públiko riba nan wèpsait. Dia shete di febrüari, ayera, tabata un dia interesante. Si mira e análisis di National Hurricane Center di mardugá di dia shete di febrüari, por a por a mira un frente friu nèt na nos porta. Aunke e no ke men un kambio drástiko di temperatura, tòg e áreanan di di preshon abou ubiká nort di Hispaniola a krea un diferensia di biento oost pa nortwèst i temperatura i humedat den Lamá Sentral di Karibe. Ku e ora ta wòrdu konsiderá pa e analista na warda komo un frente friu den Lamá Karibe. Mas den dia por a ripará ku e otro meteorologonan na warda, National Hurricane, no na Aruba, no, kinan nos no tin segun mi mesa, National Hurricane Center a indiká ku e frente friu a pèrdè forsa i no tabata kuadra mas ku e deskripshon di un frente friu. Por bisa ku e kondishon aki no ta algu usual i pa Aruba el a kousa ku bientu a bòltia i den mardugá awaseru a kai na diferente lugá te krea inundashon di término korto na sierto área. E awaseru ku a wòrdu apsorbá dor di e tera kombiná tur e nubianan rònt i e bientu fresko for di direkshon nortwèst i wèst a pone ku nos máksimo tabata mas abou ku e averahe normal pa máksimo pa febrüari. P'e temporada mínimo pa dia. Ocho di febrüari ta pronosticá ku lo ta. banda di 25 grado Celsius y esey ta cay den e averahe pa e minimo pa februari. Tin di remarca tambe cu e temperatura minimo pa un isla chikito no ta varia hopi y ta keda cerca di lama su temperatura. Si tira un bista y mira e modelonan atmosferico por ripara cu un area di presion halto lo forma na parti nort di Cuba y Hispañola mas yegando weekend y e biento lo bira bek pa e direkshon normal i oumentá bèk den su forsa. E pregunta ta surgi si por spera den e próksimo añanan mas di e tipo di fenómenonan aki unda un frente friu ta bati na porta. Por indiká ku dor di kambio klimatológiko por spera mas sistemanan fuerte ta sali for di Merka rato rato i esaki por krea sorto di kondishonnan asina ku tin eventonan ku tabata konsiderá raro otro aña ku sí awo por sosodé. Den kuadro di esaki, diferente pais ta invertiendo plaka den servisionan di alerta di trempan i pa lanta e nivel di personal ku ta traha na un servisio meteorológiko. Segun dato di WMO, Organisashon Mundial di Meteorologia, un meteorólogo ta un persona ku a studia na un universidat renombrá i por lo mínimo tin un bachelor den meteorologia òf e mester ta un persona ku tin por lo ménos un bachelor den un disiplina di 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 un disiplina special y a sigui curso na un institu institucion reconoci door di WMO. Bo por mira pues cu mester menciona tambe cu segun estudio haci actualmente na servicio meteorologico ningun persona por wordo cualifica como ta un meteorologo. Tin hende cu a sigui curso etcetera pero nan no ta un meteorologo. Y esey a pone cu e hende ta critica pasobra e ta bisa pero awa ta cay, Corsou ta activa, na Aruba nada. Anto esey no por. Y ke men gobierno boso ta den un guera cu e unico meteorologo Rubiano, boso no kier pe traha, boso ta pague pe keda cas of mande otro departamento, pero boso no tin un pa reemplace. Anto awa ta kai, lugar ta inundá. Aki rato Leo Geerman ta bai mustra nos kon lamá a bira bruto un dado momento i tur hende ta keto, tur hende ta na soño. Pero mientras tanto esun ku no ta na soño, el a drumi henter mainta den ofisina, pero esun ku no ta na soño ta Theodor de Jong. Theodor de Jong awe ta den kayanan di San Nicolas, e ta pará ban di esnan di Champagne Carnival Group. Theo, konta nos, Kiko ta pasando na e momentonan aki? Nos ta mira bo banda di Linchi, banda di su yu muhé, otronan ku ta. Boluntarionan. Boluntarionan ku ta na San Nicolas pa un momento speshal awe. Danki Pedro y Speed pa pase. Si, nos ta kinano for di San Nicolas, nos ta hunto cu lider di grupo Champagne cu ta Linchi Merryweather y su yu muhe cu ta Melanie Cruz Pash. Cu ta bay conta nos un poco di locual cu ta pasando cu tin caya di San Nicolas practicamente dorna cu locual ta nan nan paña djayera di parada. Melanie conta nos un poco ki a pasa eigenlijk, ki a sosode? Ya, bon tardi tur hende. Nos kier a nos ta awe aki pa duna cara pa un parti di e sociedad cu a keda den e cayanan di San Nicolas. Fastioso, pero nos ta awe ku un envelop pa tur e empleadonan di Serlimar, tambe un kaha di serbes pa nan por refreská despues di e trabounan duru. No tabata nos intenshon, nos a e ta un jacket awor aki pa tur hende ku sa di festivalnan rònt di mundu, hopi popular i famoso, unda ku nan ta bisti nan na tur e tipo di di eventonan aki, so nos a pensa ku ta ta algu hopi nice pa algu nobo i. Dor ku nos tur tin San Nicolas na pecho, nos a kis pa pa hasi esaki den nos parada di lus San Nicolas. Ningun momento nos a pensa ku e jacketnan aki lo ta los af asina lihé. Ku e sodó nan ta pega, nan ta ranka, tur hende ta baila riba otro, dus e tawata awor aki after the fact no un muchu bon idea i mi ta kere un les pa pa tur grupo i pa nos tambe. Pero intencion nunca tawata ta pa susha nos bario di San Nicolas y pesey nos di, mi mama di no, mi kier bin awe y duna mi cara y entrega tur e empleadonan besides di nan trabou un envelop y un caha di cerbes pa cu esaki. Oh, mirando ayer anochi si Grupo Champagne a luci hoy bunito mes cu tur e luznan ke paña des di leu bo ta ta wak caba. Grupo Champagne ta miedo. Y manera bo bisa e ta. E ta algu ku boso no a premira ku ora e pega na kurpa so do e bo sa keda baila. Bo no ta lanta mainta i bisa ban ban daña e bario di San Nicolas. You don't do that. Man aunke un par di hende riba Facebook manera semper e ta bin tambe di mi ta pensa nos ta e grupo di mas grandi i esei ta bin kuné semper. Ora bo ta hala atenshon e e grupo tabata hopi bunita mi ta kere tur hende por apresiá kon bunita e grupo tabata ta semper lo bin ku kritiká nan tambe i ya dor esei awe nos di bo sa ban hasi esaki e ta bon pa bisa si ku ku den ami tin 38 aña mi mama dòbel dus semper di nos bida tur hende tur tur hende mi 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 tin hopi amigo di San Nicolas mi ta 50% di San Nicolas ke men tur hende sa kon na pecho ami en espesial tin San Nicolas tur evento. Bo ta papiando mi di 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 balònnan optocht. Nos nunka faya un aña. Aña malu, aña bon, aña chikito, aña grandi, si ta un òf dos grupo tin, Champagne ta un di nan. Pará di mucha, pará di hende grandi, Juve Morning, i asta Momito, ku mayoria hende no ta bai, bo ta haña Champagne den Momito, kimando Momito ku nos muchanan. Dus, mi ta haña e ta ta algu hopi fastioso. Mi mama a lanta awe Maria ku gana i saka, mi a bisa mami no nesesidat pa esaki. Nos ta just. Bai, mustra nos cara y y haci loke nos por di nos banda, pasobra cu ban ta honesto, Carnaval ta trece suciedad cune, mescos ta trece trabou pa polisnan cu peleanan, e ta parti di di e celebracion, mi ke meen no ta algo di awo, e ta algo di semper. Temporada di klapchi pa gara, ainda mi tin pa gara pafo di mi cas, ke meen e ta e ta e ta facioso si, no ta algo cu bo kier haci, pero el a pasa y den eventonan asina grandi cosnan por bai. na un forma ku bo no ta deseá pa bai i esei ta e kaso awe ku mi ta kere promé biaha ku nos ta pará dilanti kámara pa pa algu asina aki. Dus awe e trahadónan, tur e trahadónan di Selimar. Nos ta trese un karchi di thank you paden di parti Champagne ku un amount di plaka pa pa kada un pa nan trabou i pa mustra nan ku di kurason nos ta apresiá ku e trabou ku nan ta hasiendo i tambe pa despues di trabou nan tin un kaha di serbes pa refreská nan kurpa. Pero di berdad nos ke pidi sorry pa esunnan ku ku nos a hasi fout of dañonan y ku ya den mas ku esaki nos nos ta purbando di para responsabel pa e parti ku a nos a hasi. Te pasa palabra pa mi mama o así ke bisa algo. Señora Linchi tin algo di agrega? No en berdad mi ke pidi mil disculpa pa e situacion ku a causa na San Nicolas. San Nicolas ta un semper mi a bisa ta e. E bario mas ku mi ta gusta baila den pasobra bo ta sinti e kalor ku e hende na San Nicolas tin pa bo. Nos a bin ku algu nobo, algu ku por resaltá. Esei mi ta kere Magali ku Janine semper ta ta bisa mi, ey, semper bo ta bin ku algu bunita pa San Nicolas. Pero ya, kosnan purba algu nobo ku a resultá loke la pasa i nos ta para responsabel. Mi ta pidi atrobe hopi, hopi mil diskulpa na San Nicolas i ku i tambe danki na Silimar i. E team di mas di binti kuatro personanan ku ta riba kaminda hasiendo limpi, e mi gratitut na nan. I ya, e ta un les pa mi, ke kos modernonan ku mi yunan ta pone mi bin kunel, ku ku a resultá hopi bunita, pero a resultá ku nan a lòs fei e paña fásilmente. Patrick Speed, mi por atende, Melanie, Linchi Merryweather ta pidi nan mil diskulpa. Bòshi na envelòp kinan pa tur trahadó di Selimar i kaha di balashi tambe pa ora ku nan kabi traha nan por bai relax na kas i disfrutá di nan kaha i balashi. Ta spera ku tin pa nos tambe no? Tin pa tur hende. Patrick Speed. Patrick Speed danki pa pase bèk pa studio. Danki Theodor de Jong. Yu i Theo no, e di Boneiru. Ke menshona bos tin boso Kaiser bes pa boso disfruta despues di parada I boso un kaba di envelop ku hala kontenido. basora. Ora boso kaba di hala basora, boso tan ta dal boso serbes. Balashi, serbes di karnaval. Anto bo envelop tambe, nechi sini ki, ki men hopi bon. I Hopi bon. pueblo ta reacciona positivamente tambe. Positivamente pa e gesto di Grupo Champagne i Lynch Merryweather, su yu Melanie etcetera en tur e boluntarionan esnan ku a Mi ta asina mester ta tambe. Lintje sali duna kara. I pidi diskulpa públiko tambe. Pidi diskulpa, responsabilisá su mes pa lokual a pasa ayer ku e de fakto no ta e hasi e, pero su hendenan, su partisipantenan, aunke ku Manel Speed a bisa tambe ta tin 5000 i piko partisipante, no ta tur ta di Lintje no, ta tin otro gruponan tambe ku. A laga sushi Tambe atras. laga sushi atras. Pero. Ke meta nuebe grupo tin, ke si abo ta traha Selimar, e prome a pasa laga un envelop. Warda un rato, wak ki ora TOB ta bin, e otronan tambe, Empire, tur pasa laga un envelop. Claro, paso aki e tempo di skol speed, meneer a siña nos samen uit, samen thuis. Tur nuebe grupo a djòdjò, a gosa, a kousa ku ta tin desperdicio ku a keda atras. E prome a presenta. Señora Lynch Merriweather sali duna su cara, pidi su disculpa publicamente, a bin cu un caha di Y e bai bala- mambashi? a bai cu un caha di balashi pa cada trahador trahando na Selimar. No, Bo ta- es- bo no, ta- no, para- trahando riba e ruta, Esun no? riba e ploeg. Riba e ploeg. Ah, Lynch kere mi, awo henter Selimar ta bin. Nan ta bin na careda cu nan Nan basora den tur ta man. bin. Hace secretario nan ta bin cu basora den man, bin hala basora, paso tin un caha di cerveza pa tur cu ta trahando riba e ruta. Ofelia tambe ta bin cu su basora. I un envelop ku kontenido. Awor un mes konosiendo Theodor, e meta pasa mas un basora ki wou tu. E meta kuminsá hala basora den San Nicolas, pa asina e tambe e tambe yega na e e premio òf e yam'é premio pero e forma ku grupo Champagne ta yama danki I na mes momento pidi un disculpa por locual cu pasa ayera despues di parada di luz na San Nicolas. Tin un norma 53 minuut. Mi ta ta bisa bo cu e situacion di tempo, m'a conta bo riba e e cold front, e frente friu cu ta pone cu na Aruba ayera y awe, mi ke usa e palabra friu paso e hende capaz bai bisti jacket, pero ta un tiki mas fresco. Dor di un situacion di tempo cu a pasa cerca di nos, segun mi ta comprende for di e relato di binticuatro ora cu e e e e frente friu a pasa bay caba, dus bo por verwacht, pero e el a causa cu nos a yega te binticuatro grado, cu ta usa e palabra atrobe friu, pero cu ta hopi mas friu cu loke nos ta custuma na Aruba. Na Aruba nos temperatura ta trinta punto seis grado, ta alto no, na Aruba ta calor, pero ora yega binticuatro Ta como shete grado menos. E no ta hacié friu, pero e ta hacié fresco. En todo caso, Speed tabata mardugá riba lamá y e ta raportá tambe cu a sinti cu berdad e e temperatura tabata un tiki mas fresco, cu locual ta normal. Awor, separá di e cold front, e lamá tambe bira extra mas bruto. Nos ta mustra bo koco binticuater ora cubri, pasobra Servicio Meteorologico di Aruba Ta na soño of nan ta den un bar na e ta kome lugar e e bario. Taihun Si, kome bario trobe e calle Ferni e como te yama e bario? Paradijswijk. Paradijswijk. Nan tin dos oficina di meteo. Un ta na banda di aeropuerto e otro na Paradijswijk. Esun na Paradijswijk e ta sinta lobo pa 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 bentana e no sa E no sa. Awacero ta horcan ta pasa biento ta bay cu dak dilanti e no sa pasobra e ta lomba pa caya e ta cara e ta cara pa e betro. Anteori, asina nos a para bira, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta irónico y tin bia ta sona pret, pero esei ta berdad. Nos ta coy un rubiano studia, mand'é cas, pasobra nos no gusta su style, nos no gusta su cara, nos ta importa un pensionado di Kòrsou bin traha na Aruba cu no tin ben un papelnan y no ta capas pa alerta e pueblo ora cu tin un situacion di tempo. Anto nos su keda man cruzá, no a keda ketu. Anto e ta bai mèrdia, e ta bai lunch i su lunch ta bira brunch i e ta bira dinner. E no ta bin mas. Tur hende na medio sa, pero ta manera ku Julio Andrews ta bisa riba Facebook, pero bon ta papié. Ministro! Bon ta papié. Amigo! Señor ministro, bo tambe ta biba na Aruba, bo ta mira cold front, bo ta mira awa ta kai, bo ta mira lama ta subi tera. Bo por a haña kalke komunikado di bo departamento metrológiko? No tòg? Awèl, algu ta robes. Pero Leo, konta nos. Leo tabata ban di lamá awe, el a bai ku su zwembruk. I ku su kòrki pa bai tira un bista. El a bai tira un bista paso Leo ke me e meta bai pone su mes na altura di kiko ta pasando banda di lamá. Adelante Leo. Usuarionan di binticuater ora dot com awe ta un dia cu la malanta sumamente bruto. Manera bo mes por observa nos ta na un parti di area cu normalmente e lama ta hopi keto mes, trankilo, hopi abao. Pero awe e lama a lanta sumamente bruto awe y manera bo mes wak hopi suciedad mi tras bo por wak nos ta bisa. Stoelnan di parti di hotel ku e lamá e olanan grandi nos ta bisa a trese nan te kinanan sushedat yerbenan hopi bòter tirá hopi blekinan tambe tirá abou riba beach dus e interesante di esaki ta ku nos por a wak sigur Mechi Aruba riba nan Facebook page nos ta bisa mainta trempan a pone un post ku ta indiká ku e parti nos ta bisa e banda aki. E lamá ta bai ta sumamente bruto i tambe e ola ta bai di tres te ku sinku pia pa lokual ku ta trata e lamá bruto. E ta algu ku normalmente bo no ta haya, nos ta bisa un dia pa otro, pero esaki ta e tempu, e naturalesa. Dus manera bo mes por wak, lamá sumamente bruto, hopi sushedat si, hopi yèrbè tirá, hopi bleki, hopi sushi, hopi bòter. Dus nos ta pidi sigur una bes ku e lama kalma pa por fabor kòrda instansianan konserní kòrda pasa n'e áreanan ku mas ta wòrdu afektá pa asina e por hasi limpi di biaha mirando ku tin turistanan riba nos isla ku ta sakando patrèt. Un rato pasá bo ta wak sigur turistanan kinanan ta saka patrèt. di e sociedad cu tin riba e beach y tambe a haci pregunta manera ey ta algo normal nos ta splica nan no esaki no ta algo cu ta pasa diariamente ora cu tin tempo malo esaki nan ta cono cu ta pasa y esaki ta un parti nos ta bin kina nan pasobra e lama aki normalmente ta un lama masha masha keto mes pero manera bo sta mes wak awe e tempo ta malo lama ta sumamente bruto y ta pesey mes ta pidi tambe pa tur esnan cu ta pensa di bay lama. Por ta no bai awe, por ta bai, por ta mañan of durante di weekend. Mi nomber ta Leo Geerman y tras di camara ta Benny Lee y nos ta prome den noticia. Danki Leo Geerman un cobertura awo speed con nos ta haci paso awo tin un problema Greg Peterson ta rabia paso e yerba di caña a sali bin riba beach. Anto awor mi ta kere Greg lo ta basta rabia. Ken bo ta bay culpa awor Greg? Kon nos haci ki yerba di caña? Pasobra e yerba di oro di bay pa cual bo ta bo ta stop hotelnan pa haña nan beach pasobra segun bo ta ta yerba importante pa pa nos naturalesa pa bida maritimo. E ta tremendo pa turismo. Te tur e yerba di caña benta riba beach. O ken bo o ken bo ken bo duna un but? Pone siwita ei riba bo lomba, bo bai kuné. Tir'é den bo kura i kasa wou, Greg. Paso, bo a mira kon naturalesa ta funshoná. Awor el a kohé, el a bent'é, mal tempu, bo no ta sa tampoko, paso servisio meteorológiko na Aruba no ta bisa nada. E nan ta den un silensio total i awor ki e a taba ke yerba i kaña awor i awor ken bo tin kulpa? E nan manda bisa mi ki ta pavia i dèren la mal nan ta asina. Why? Derde van oh, derde de culpable pa tukon. Ora la ma bira tambe ta pa culpi derde. Tempo pa vinel, tu koto. Tempo na yata pa vinel. Tu ko pasa pa vinel, otro pa vi derde. Derde un weekend ma tu ko pasa. Carnaval a pasa. Jaranson, tu hende ta bai na Pader Jairo Maduro, busca nan shinishi y door ku Pader Jairo Maduro mes ta den carnaval, e ta mira bosnan, no? Esun ku echa bai na karnaval ki djaranson bai para sinku ora di mardugá na misa Santa Cruz pa pidi shinishi, e ta dòp henter bo kara den e den e e koi shinishinan. E ta bisa bo no, un krus no ta sufisiente, ta koi henter bo kara hinke den dje. Paso bo por bo por bo por lastra kaya henter wikènt di karnaval do djaranson bo ta bai manda un pan di Dios bai pidi pordon. Pastor mes ta den karnaval pa mira pero e ora E temporada ta pasa, nos ta drenta temporada di cuaresma, e ora niun hende ta bay culpa Darren ma di tur cos. Mane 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 wak ayer Darren, bo haña culpa. Ayer nan a culpa Lynch. Pero ora nan culpa Lynch, Lynch ta yega cu un envelop cu poco cen cu cay balashi duna tur hende. Ora nan culpa Darren, Darren ta zunda nan riba Facebook bek. E ta bin cu nada. Pero Darren ta mañana merdia seca nos den enfoke. El a bolbe primintí, siman pasá e no a yega. Mañana nos tin diferente entrevista ku tin di haber ku karnaval den e ruta di karnaval na kavel di e di kavel di 24 Di ora i Vondellaan. Trempan. Den Vondellaan nos I ta bai ta. kòrda yega Trempan pasobra ta bai tin hopi premio mañan. I no Ku nos- yama djawe pa reservá pasobra nos no por reservá Nos no- premio. nos no ta reservá pa Mi no hende. sa mes ki premio tin, mi sa ku tin hopi, pero E ta pa hende ku ta pasa nan. Hende ku ta Ami pasa no nan. por bai wara ku pa hende. Ami No, mi e no ta por. deposito. No, nos no por, nos no tin, nos no por. E koke pero- ta pa esun ku yega. Esun ku yega ta haya. Tin cups, tin shirt, tin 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 hopi kos mas. Tin Awor tin ki dos- chips di di Pringles, eh, tur komi. Dos ora i mei mi kaba aki, mi tin un date ku Lisa Jansen. na Dufry. Pasobra tin un kantidat di regalo tambe premio ku nos ta bai entregá mañan. Kortesia di Dufry ki men. Sei ta manda di dje awa i i i i kompra ta mandando di dje tambe ki men ya bo sa kuantu. Roald Werleman ya a informá nos ku nan ta bin ku un pikòp. Pikòp ku kontenido pasobra mañan ta dia di e ta mañan ta djabièrnè pa e long weekend di karnaval na Aruba ku ta e e kulminashon bo tin parada djasabra na San Nicolas djadumingu parada di playa nos ta transmití e parada di playa bibo ke men bo por si bo no ta bai bin karnaval nos ta invitá bo mir'é riba 24 ora dot com riba Facebook of riba kanal 55 di Cable TV tambe um, lo ta en kadena ku nos pa e transmishon speshal aki di Karnaval di Aruba. I bo por mira riba YouTube tambe si esei ta si bo ta biba afó bo ke mira e ko bo por mira einan. Pero pa nos amigunan na Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten i Hulanda ta bai mira e Karnaval di Aruba live riba Dutch Caribbean TV. Nos ta bai ku un Wara un rato aki pasobra mi tin informashon pa bo. Mi ta bai pasa dos kas komersial, pero mi ke bo move. Dikon? Pasobra nos tin hende ki nan na Aruba ku ta buskando yudansa. Nan debe hospital di Aruba un miyon. Un miyon! En sa kon pa paga. Anto ke manda un mensahe pa pueblo awe den enfoke. Pues keda bo ei mes un rato. Pasobra dise ki rato nos ta bin ku informashon aki pa bo ku ta sumamente importante pa bo tambe skucha. E restaurantnan di Wine and Dine ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba den e temporada di Valentine's Day. Ta otro siman djaranson. Ke men wak bo buska bo reservashon na Hadicurari, Salt and Pepper, Fishes and More. Tambe si bo ta desea pasa na ke pasa of tambe na akinan Café de Plaza of Surfside Beach Bar. Restaurant di Wine and Dine ta on completo ku e temporada di Valentine's Day. Tambe Dental Solution, esaki ta e klinika dental di mas moderno i mas bishita na Aruba. Kuido dental pa nan ta importante. Tene tur bo djentenan den bo boka tambe ta importante. Si e kibra mes, no tin motibo pa keda ku un buraku den meimei di bo djentenan. Nan ta pone un implante ku ta un djente igual i bo por kou i hasi tur kos kuné. I ta Dental Solution ta hasié pa bo. 585 32 55. Tuma kontakto ku nan i nan ta yuda bo. Airtec ta bende bo e airco. Nan tambe tin nan campaña awor aki di Valentine's Sale. No laga cos bira mucho hot Valentine's Day. Pasobra cu e airco aki ta dia di amor y si cos bira hot bo ta controla bo mes cu e airco di Airtec. Campaña cu nan tin awor aki cu airco nan na prijs special p'e temporada di Valentine's Day. 583 9944. Apex ta keda na Barcadera. Anto Apex tin bo Apex tin bo cement pa bo empaketá na Aruba mes. Na Aruba mes nos ta empaketá e cement. Nos ta bende paver, santo i tambe klinkers. Yama nos pa nos hib'é pa bo. Post Aruba NV. Ta e kompania ku puna bo e servisio di bode i kurir na bo kompania, un servisio korporativo. Tuma kontakto ku nan awe, 592 08 04. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba ku nan kumindanan sabroso i si bo tin un selebrashon spesial, un hasimenti aña, un grupo di hende, bin serka nos. Nos ta handle bo Nechi huntu ku bo grupo. 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, no duda, yama 165 pa nan dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Danki na 165. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, Yama nan mesora, 7 41, 48 10 i nan ta bin drecha bo dak. Tur tipi dak nos ta handle. Nos ta kita dak, traha dak, pone dak, tur kos ku tin di ber ku dak ta nos spesialidat. Atco Heavy Equipment ta kla pa yuda bo pa move bo container di un luga pa otro. Atco Heavy Equipment tambe tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos i bai kuné den baki. Office Systems ta e kas di Sit on This. Sit on This ta un stul di ofisina ku bo por sinta oranan largu sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. P'esei mes, Yama nan i hasi uso di e servisio di Office Systems ku tin tambe tur kos ku bo mester pa bo ofisina. Kuida bo lomba, sinta tambe den un set om des di Office Systems. Nagico ta on ku temporada di karnaval. Si abo ta kliente di Nagico, bai ku bo number di polisa i nan ta yuda bo. Pa asina abo tambe gana premio y hasta bo por gana un aña di gasolin completamente gratis cu Nagico. Bo ta goza di hopi beneficio ora bo vehiculo ta sigura na Nagico. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Oil filter, air filter, fuel filter, azeta, wiper, pito, y hopi cos mas. Tapijt pa auto, tur cos nos tin pa bo. Verf pa auto tambe. Nos ta bende bo taire, nos ta cambia. Bateria tambe nos tin. CarQuest, Piedra Plat nos ta situa. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bay biaha. Bo ke bay biaha? No ta problema. Fast Ticket and Branch. Ta kla pa bende bo e ticket pa bo bai hasi un biahe úniko kaminda ku bo ke. Nos ta bende bo e ticket. Nos ta keda riba L. J. Smith Boulevard. Nos number di telefon ta 583 5353. Ecogas ta bende bo e bòter di gas. Si bo mester un bòter di gas, Ecogas ta bende bo e bòter di gas aki. Pasa ku bo bòter bashí, nos mes ta saka e bòter, pone un bòter yen pa bo, nobo i limpi. Abo ta paga na bentana so, bo no mester baha fe auto. Na San Nicolas nos ta situa patras di e ex planta di refresco y na playa nos ta situa na Tanki Flip, trece meter despues di rotonde di Tanki Flip pa boy caminda. Campeon Self Service ta warda bo tambe, no lubida, nan ta warda riba bo pa asina bo cumpra bo pisca awe ainda prome cu tres or. I kòrda ku e festival Un Kanto pa Aruba su himno i bandera ta bai ta dia promé, dos i tres di mart. Esaki ta esun adulto. Ta bai tin un inskripshon. Inskripshon a habri kaba i e ta sera dia diestres di febrüari, djamars, diestres di febrüari. Letranan mester wòrdu entregá promé ku dia bintitres di febrüari. Pa mas informashon ariba e festival aki, yama shete 33 shete seis 79 of 585 92 28. Laga nos bai sigui ku mas informashon. Kaminda ku manera bo a bisa bo ora ei tin un persona ku ta preokupá. E ta preokupá pasobra ku e tin un siudadano preokupá relashoná ku su salud i su situashon finansiero. Tabata aña pasá último ku Yuraxis Portillo Fernandez tabata den hospital pa un malesa ku e ta sufri di dje, esta lupus. A intern'é pa dos luna i e tempu ei ainda no tabatin su papelnan na òrde, pues ta bira difísil pa AZV pa kubri gastunan médiko. E tin un debe di kasi un miyon florin pa paga bèk na hospital. El a risibí ayudo kaba, pero mester di mas. E no ta bunita pa kada biaha pidi plaka na e komunidat i p'esei Yuraxis ta bezig ku bendemento di kuminda pa asina por kubri gastu i por sigui biba. Su bida tabata normal manera tur hende. Di repente un dia pa otro a kuminsá risibí dolor na kurpa i pecho i hasta su kurpa kuminsá habri. A pensa ku ta mas bien strès trabou, pero hopi lihé ku e dolor a oumentá i a resultá den hospital. E enfermedat a kousa ku el afektá su riñon, pia i pulmon. E situashon aki surgi den luna di yüli binti 23. E tin debe di hür di mas ku 2000 florin. Diariamente e tin ku tuma dieskuater pildo pa kual AZV no ta kubri tur i e mester di nan. Mi ke sigui biba, plis yuda mi. Asina Yuraxis Portillo Fernandez a terminá bisando. A teki pa bo. Mi tabata normal, mi ta un persona normal. Anto un dia enfermedad repentina ta bin, dolor, dolor den mi pecho. E es kosnan aki nan ta habri hopi. Mi no mi ta pensa no ta de de tra de tra trabaho anto no mi ta traha akinan anto mi ta hopi estresada es p'esei mi tin akinan pero hopi e hopi hopi dianan. E ta bira peor peor a mi tin un enfermedad repentino afectó el corazón mi ta opera de corazón anto a e riñon mi pianan y pulmon e tur cos aynan el afecta mi y ora e ta bin mi ta cae na cuidado intensivo en na coma. Si mi ta recien esta pasa juli 26 di juli a cuminsa na coma na hospital. Pesey bes mi tin e deuda di dos luna di cuidado intensivo di 787 mil florin. Como mi ta bisa awo hopi hende a yuda mi pero mi mester hopi mas anto mi no kier tur tur momento pidi placa anto mi ta Tambe ta hasi kosnan pa bende kuminda ke mi tambe ta hasi bendimia de kosnan no tur kos ta pidi plaka. Mi tin deuda de huur akinan por mustra mi no por traha awo anto p'esei mi tin e deuda de huur mi ta kumpra suplemento medicamentonan ku hace tambe no ta kubri mi awo mi ta toma dieskuater pastilla dieskuater pastilla anto hace tambe no ta kubri mi no ta kubri mi tur mi suplemento tambe kuminda tur kos mi mester pa sigui na vida mi kier bibi mi kier sigui na vida. Flaxo Extra dieseis mi whatsapp solo tengo whatsapp siete 36 15 10 E tur hende ki kier yuda mi o kumpra mi kuminda ora mi ta bai bende, e mi ta agradesí di kurason. I mi ta agradesí tur tur pueblo di Aruba pa yuda mi. Esei pues ta e persona aki, e tin un enfermedat i e ta pasando den duru, ta puntrando pa komunidat por sostené. E ta bisa den su meun palabranan, Mi kier sigui biba, mi kier keda na bida, pero e ta hañ'é konfrontá ku un reto finansiero, un reto ku e mester paga hospital, e tin un debe di komo un miyon ku hospital. I esaki ta e situashon fastioso ku e persona aki ta pasando den dje. A bira dos or mas dieskuater minuto i enta nos yega na e parti final di nos informenan pa awe ku ta djaweps. Awe nos ta. E ring lo bisa bo nos ta na drempel di e fin di siman di karnaval. Ke men nos ta riba e kleine vrijdag, mañan ta djobièrnè, mañan e long weekend di karnaval di Aruba ta kuminsá. I mi ke bisa bo tambe ku e fin di siman ki ta hopi okupá ku turismo. Si bo tin pensa di bai buska un kamber di hotel, mi no ta konsehá bo. Pa dos motibu, uno, bo no ta bai haña, i dos, Bo no ta bai un kamer bou di mil dòler pa nochi tampoko, pa bo tin un bista. E kamernan ta sold out. Aruba ta kasi sold out e weekend aki. Rant, rant, rant. Si mi no ta kiboká mes, aeropuerto ta bai bolbe pasa dor di un rèkòrt den kantidat di pasahero. Ke men hopi hende ta biniendo Aruba pa karnaval, pa disfrutá di nos karnaval, etsetera. Esei ta bai un mensahe na komunidat tambe. Ban mustra e mihó kara di nos. Tin hopi miembro di prensa internashonal p'e fin di siman aki na Aruba pa kubri nos karnaval, pa por eksponé pa mundo mira kon Aruba ta selebrá karnaval. Ke men ban mustra nos mihó kara, ban mustra kon kordial nos ta ku nos bishitantenan, ku ku tur hende i ban komportá nos mes na un manera digno, na un manera respetá, respetá bo mesun kurpa, respetá otronan, pa asina nos por sali djamars den otro informe, den otro enfoke bisa bo a bai bon. Esei nos ke bisa bo. Nos no ke den nos siguiente notisiero tin ku trese notisianan negativo, notisianan lamentabel, nos ke pa tur hende yega kas trankil, bai bo kas trankil. Kòrda bon, karnaval no ta fin di mundu. Mañan djaluna bida ta ta kuminsá ta sigui normal. Djamars bo tin ku bai trabou, bo tin ku bai skol, ma nada un pasa. I djaranson kuaresma ta kuminsá. I djaranson bo tin ku bai seka Pader Jairo Maduro bai buska bo shinishi pasobra kuaresma ta kuminsá i ta e temporada di kome piská i i etsetera. Ke men Mañan nos ta invitá nos komunidat pa ta trempan pa pasa riba Vondelland Jesosor. Nos nos informenan ta kuminsá for di riba Vondelland. Nos ekipo kompleto lo ta huntu ku nos mañan den Enfoke, pasobra mañan ta un Enfoke Carnival Edition, ta un edishon speshal di Enfoke pa asina nos hinka e pueblo den ambiente di karnaval. P'esei nos ta bai tin. hopi premio pa regalá na tur ku ta pasa na nos kavel entre 12 ku dos. Nos lo tin nos lo organisá diferente weganan tambe ku premio, esun ku hasi kiko, esun ku bin ku kiko, ku ku tòrno, ku bolbe, ta bai gana premio. Nos tin bon di gasolin tambe pa pa regalá ke men E invitashon ta pa mañan bo ta pendiente fe trempan pa asina bo esun ku yega promé ta bebe awa limpi. Wak pa bo tei mane bolo preto na bruid. Paso ta bai tin e bolo preto na bruid. E cupsnan nos ta bai regalá tur hende un cup pa bo bai pa bo disfruta di karnaval pero despues bo ta keda ku bo cup tambe pa kas pa trabou kortesia di Enfoke i kortesia di Headlines Group 24 ora dot com. Ku dos or mas dieshete minuut oyente, nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruid pa bo sigui nos informenan di serka. Nos ta invitá bo pa mañan merdia, n'e mesun ora, n'e mesun emisora. I si bo ke gana premio, Maña merdia bo a bota klabá den bo outo riba Vondellaan for di e delante veld di cricket nan ban di SVB for di unda e e e trailer of e unda 24 ora ta para durante e transmision di carnaval. Te mañan, si Dios ke.